Hello, hello. Ram cangcang ai umtu i hnak phunpui, Zanniat u le naute. Tunzan caan ah khai kin miphun le kin ram caah kin ben tawp in ram puah um khal na pui in khai tangka niu, sumsaw niu in he pertlang thil vei sing tinak in USA Zanniat Movement Society te hohan nakin fan si tlang in to tlang tu la lai sing. Mipui tein kin um hmun ṭen in kin hlil kin cuan. Like niu, love niu te le la sa fang ka awi dun hnak comment niu tein lo thazaang kin pe tu ve law. Cen tai ram sawng ai an a per tu ten khai tu seh, line pha tu lo manin kin hmu thil tu lo na pui khal kho. Ram puai um te pawl in khai tu seh, ram sawng ai um tu te ang pa in a ning ruat hnak te he vang hla in ning tuar pui ing. Ti hnak he tuzan caan ah lingruai dun form in tuzan caan kin live he pan tu hiang sing. Cen tuzan caan ah hen a zan khat i hnak i tu cia thaizan ah zan hnih hnak khai tun cam ṭhiah ah peh leh tu form i sing. Tuzan tel nga lo te pawl khai rualpui te pawl hnenah share hnak niu thawn thu niu te lo kin rel sa salon tu i lei thaizan lamah tel thil teu i sing kho. Cen paisa kuat hiam tu te pawl khai he kin sin kin rem cang lo pang le kho pasal kha kin pon tu i lei kon tin bawm dun thil dan ti he na per tlang tu i sing kho ti he tuzan caan ah thu lingruai dun form in he tan hnuksat dun i sing. Tun caan ah tu Pathian hnenah kin caan te kin hmang tu hnak, Pathian hnenah sawngen hnak kin caan hmang riai kho Reverend Van Biak Sang Philippine ai tlawngkai tu in caan sawngen hnak niu kin hmang sa rei tu si lei caben he kin caan pehtlang le tu i sing. Sawngen hna sing. Zanniat miphun kin bawntu le ram kin petu, pon kin petu, kin man nunphung niu kin petu, kin Pathian tunzan ah kin miphun le ram hrangah Pa Pathian Bawipa tha pe dun hnak le sawngen sah dun hnak le thazaang pe dun hnak program te hmang thil tu in caan pha caan sunglawi kin hmang siang man na hnenah kin ang i Bawipa Pathian tunzan ai la thawn i tu seh, thu thawn i tu seh, aw miphun le ram hrangah Bible lam in khai i tu seh, thazaang kin pe dun tu hnak kin program te hmuahhmuah he it dun kin thiam tu am am hnak le na hming sunglawi roi kin thiam tu am am hnak ah nangmah lo kin hmang tu hram law. Pa Pathian Bawipa pongsual le pongkhel um in khai lingthiam dun in le a hnawm lam in langsah dun thiam lo in daihsah hnak lingthiam dun tu sawn hnak khai thinlung pha ruat hnak pha nangmah lo kin pe tu hram law. Tunzan kin program te he Bawipa minung lam mai daih hnak lek men mai lo in nangmah lungkhim hnak, nangmah hmuifu pen hnak, nangmah umpui hnak co tu in le nangmah kil kin khawl tu in kin tikcu le caan te hmuahhmuah na kut sawng ap in autu Jesuh Khrih na hming sawngen ing Pa Pathian. Amen. Amen. Kin fung niu ṭen khai sik tlang ah sing kho. Live kin hong hnak te sik chi hnak aw sing maw, sharing ni niu te khai lo bawm tlang ah sing law. I le kho tun caan ah tu ram sawng lamah miphun ca in Kawl cozah siava, Kawl ralkap siava in mipui rauhzen kin tuar manin hnok kin sak, kin rek manin miphun hming in he ralkap niu te khan ei sing. Cami sawngah pawlkom dangdang hming in kinmah miphun hming hmang lo in pawlkom dang a thitu te khai upat i sing. Cami te kha kin thinlung ah ruat tlang form in cen kinmah ralkap CDF Zanniat ralkap rori in raltawng hnak ah a nun hnak miphun le ram caah kin liamsahtu tlangval Bawi Cung Nung khai hi form in kin nun hnak vang hla pui um khal in, um khal sing kho. Kin ruat hnak le kin rau hla ten khai he kin sulphu hmun Zanniat ram caah a tuartute, a pertute he ngaihsut ur dun in tlangval Bawi Cung Nung le pawlkom dangdang hmingin mipun caah nunnak liamtute he upat dunnak le sunglawihnak pe dun in kin kut ke han lam niu kin thinlung niu ah ti niu dah sing kho. Second 40 sawng he lu ut niu in caan hmang tlang rih a sing. Tunin pantu in upatnak pe tlang a sing. Hile kho tun caan ah hezah an tawp ta rih a sing. Kin caan pe le a sing kho tun caan ah tu Pathian in minung te kin bawn fang in kin thiam cuang ce hnak he a bang te na kin pe, a bang lo te na kin pe a cia. Cia cia amah sunglawi, a hming sunglawi tu hnak bang pa in tun zan caan ah khai thu le la thiam tein thun kin rel lai kho. Cen la thawn kin awi thiam tu ten la niu in kin awi duh nai kho kin vek sen he, miphun le ram ca na per tlang ihsin kin bang dun i ani tu cami deuh man ti kin bang ti a um lo in kin vek sen bang dung i cen ram sawng lam in khai, lai um lo lakah hampa lakah harsa kin ralkap te in khai he amah te ben tawk in miphun le ram ca na kin persah calek zo lo in upa te pawl in khai tu seh meeting kul hmun tia phun ca cang a vak tlang thliah thlo harsa hnak phun cang tawk dun tu te pawl khai tu seh kin vek sen in heta tel thil sio khal lai lo na pui sing kho hetai um te tawn he miphun le ram ca kin pe dun dan he a bang ten sio i kho kut ong zawm in na per tui sing ti he sawm dun kong in tun caan ah la thawn kin awi tu tu, Malaysia lam tein la a fing hnih dung kin awi rih tu si lai cami ben ah thu com thu thawn forh dun hna i ngai kho Canada lam in Salai Tluang Kip Thang sawm cih le tui sing. Tun caan ah tu la kin awi tu tu te la kin awi caan tu in caan hong rih a sing. Mipui te like le sharing in bawm tlang a sing law. Hello. Hmasa ber ah zan ngiat faniang au aw ti hnak la sang kho, capen ah lianpi in peh tu ci le seh. Santhar mi niu maw leng le val rual, na khua le ram khia hlir cuan tu lei. Sun le zan in kapnak aw le meithal bung puak aw iam le ki. Suak than niu nawn leng le val, na bulum sawng in suak tu hang. Thu Pathian kia rinsan in, in khua le ram tung ding a sing. Harsatnak thei tuar tlang in, zomnak thawn hmai nawn a sing. Khat le khat kia itnak thawn, lungthin khat niu in na pe na sing. Caan pha na nei thazaang na hat lai ah, nuam zin zo in um a hang law. Kum le caan in mi iang lo i, atu na tho in per tu hang law. Suak thawn niu nawn leng le val, na bulum sawng in suak tu hang. Cung Pathian kia rinsan in, in khua le ram tung ding a sing. Harsatnak thei tuar tlang in, Zuamnak thawn hmai luan nga sing, a khat le khat kia itnak thawn lungthin khat nirin na per nga sing, na per cu i. Na per nga sing. Ning ka neih hla. Ti bangin tikcu le caan pha kin zawn le saltu a nung Pathian min thangphat ding. Hlan ta ber ah I Senhmun khua niu ti hna la thawn sa tu ing. I suah hmun lai run khua niu aw, nun cak de maw, tlang le mual khai dap zei, hlan bang kel maw, van vum ti khu mei ro, hi nem niu thawn zuang teng, thin nai song in kei na van tliah tlau ding. Mi khua le ram nuam um in khai, thin hiam cuang lo. I Senhmun khua van hla pui hnia, um lai niu caan, zan thim khuan hua tian, kin to tlang ve mun, puan teng hleng khai thin sung hal dun nia ngau. Aw, i Senhmun hmun, Lairam khuapui, van vum nia, hlan bang na hmel mawi, sun le zan in khai, nun nuam tu seh, thin song in na ben ṭeu, i inn hnak khai i, hlum dung siang hla, i Senhmun khua niu na ngai e. Mi khua le ram nuam um in khai, thin hiam cuang lo, i Senhmun khua van hla pui hnia, um lai niu caan, zan thim khuan hua tian, kin to tlang ve mun, puan teng hleng khai thin sung hal dun nia ngau. Aw, i Senhmun hmun, Lairam khuapui, van vum nia, hlan bang na hmel mawi, sun le zan in khai, nun nuam tu seh, thin song in na ben ṭeu, i inn hnak khai i, hlum dun siang hla, i Senhmun khua niu na ngai e. Hlum dun siang lo, i Senhmun khua niu na ngai e. Ang zen ma nei la. Ceilo, ceilo, mipuite, share, like, love, la sa caan fangin hmet niu, hmet niu, kut niu in pik, pik, tin game sa langin bawn a sing kho. Ran liau in tin feh thei tu in ca ca. Mi panga du in bawn hmalam tu, vai khat lek hmet lo in ca niu he. Tun zan caan ah paisa kin pe ang thawn man nei pai kho ca. Tai caan hmang tu te he a man rauh lo, sun le zan kin dang dun kolak thawn in ca. Per ve man ca mi niu he thazaang pe ve a sing ti he a thar in sawm dun lai lai sing. Cen tun ah ca caan pe ang sing kho. Thu le la lam in caan thawn sawm dun hai ngai kho. A ling nai lo tute khai um manin lawm niu rel a si ama kin rel le ai kho. Philippine ram ah tlawngkai thliah thlo ai, tlawngta cang, tlawngta cang kongkong in thu kin cuk duh thotho i si tiin he a man lo rauh laksawng in pon dun dek le tuzan caan ah caan kin petu in kin dak puitu Pastor i lo le Reverend Van Biak San Vum ah kin ang a cia a tlawngkai hnak ah a zeizong za a tumte hnak ah Pathian lo hmuifu burtu seh. Oh, sorry, tun tu Pastor Van Biak Sang i sawn lo in mi tua keimah i khel lio man keimah khel hnak, Salai Tluang Kip Thang Canada lam sawn in he ani he caan a rei man tu lo man caan hlan ta vauh ria sing kho cami ben sawn ah, Pastor Van Biak Sang he tikcu caan sikin ko le tui sing. Tun caan ah Salai Tluang Kip Thang Canada in thucawm forh dun tu hnakin cawm dun i sing, veksen papa beng in sawm tlang a sing. E hang. Tun bang ei caan pha hin petu hmasa in a nung Pathian thangphat ding. Cun tun bang ei tawlreltu Zanniat Movement Society USA te vum ah ang hnak thawn. Cun thupui berlep lo ah kin Zanniat miphun hrangah tiin CDF Zanniat ram hrang support night fund si hnak program tel thil tu in heti bang ei tawlrel hnak vum ah ang hnak tampui nei sing ti cia hampat hnak in rel hiam. I hming i ding lo tu te khai um thei man rel salang kho. I hming pumtu Salai Tluang Kip Thang, i hming cawm nickname tin min ling de dan tu Salai Thang te tin i ling de i tuna Canada ah um ing le fa pali nei innsang din in Kawlram in India ram ah tlan, India ram in he ram ah tlan in nikhua mi ram ah tin umhmun si in nung teng ing ti cia rel hampan ing lai. Cun tunzan ah CDF Zanniat ram hrangah thupui ngai in thu rel kul manin CDF Zanniat ram a ling lo tu te kin um thei, a ling cia tu te khai kin um thei. Cia kin CDF Zanniat ram he a kan tiang i ding pan ei ti te khai rel pha tampui um tu i le. Tun hana ta berai kin dinhmun neu he CDF Zanniat ram in kan tiang i ti hnak mipui te hnenah kin rel tu hnak te lakah tu thupui berah tun nai ah Taingen sakhan ting hnak ah CDF Zanniat ram te khai tel ve i sing. Cata a kong hoitu ber management commanding tu CNA in i cia CNA ai CNA thawn ai a tawng ral tawng hnak a tel tu te hmuahhmuah cia ṭum ah tu a tel tin bai zong rel i hiam i Pathian in kin umpui ai cia ral tawng hnak ah kin Zanniat in nun hnak liam kin um lo i cia kinmah ralkap te lakah pakhat tu a lu ah, a lu lamah hliam tuar e catan mangrau ngai in tuamhlawm tu in tawlrel le catan ram song in ram pua ah Mizoram lam ah fehpui in tunah a cak vivo hang tiin thu kin ling ta ni. Operation, surgical operation bawn kul lo in tunah tawlrel kilkhawl in um i a cak vivo hang ti te khai ling i sing ang kul ngai i. Cun cia Taingen operation hlan ah he Ṭiau le Rih operation ah cia khai CNA commanding in operation um le cata khai CDF Zanniat ram tel i cia kin ralkap te cata a tel le Pathian ning hiaunak in kin ralkap te cia ṭum ah a hliam ngaingai le a thi kin um lo i cia Pathian ning hiaunak in catin hemi Taingen sakhan lang hnak thawn cun Ṭiau le Rih sakhan lang thil hnak he thupui ngai i kinmah hrang le thupui i lo he Chinmi hrangah thil thupui i a hleice in zeiman thupui i ti fangin Ṭiau le Rih ti hnak tu he mipui in control thil ni maw ti ai um lo tian dinhmun i zeiman ti fangin international India ram le Kawlram hemi naingan taka kong tu ai lampui hmunpui le check gate um hmun i man in cia har ngai in tawng dun i, cata langthil tu in Pathian in kin Chin mipui ralkap te kin umpui i ti cia hmu i sing. Cata in Zaniat ralkap in ral pha ngai in ral tawng hnak a tel ve ai. Cia catiang in tun ah, catiang in zeiman ral tawng hnak ah tel kin kul i ti he a ruat pha tampui um tu. Cia nikum ah India lam ah tung in CDF Zaniat ram kum khat khim hnak program conference ah i tel fang in kin Zaniat ralkap te he a tak ngaingai minung in i hmu fang in thin i hnawm ngai i, zeiman ti fang in tleirawl neu neu meithal aw in um kul i, meithal aw he amate san ai thil thupui ber ah cang i hang. Zeitluk in thinhnawm kul i, tun hlan ah, a tiang in ral kin tho hlan ah he, voikhat tu India i um lai ah, Manipur lam ah feh awng ing le Manipur lam ai ZRA te khai lamlak ah, Manipur tu kin ning bangin ZRA te tam hmun ram i le i khual tlawn hnak ah ZRA te i hmu fang in naupang neu neu AK-47 aw in i hmu fang in ai heng tu a kon ti i ti i ai caan rak cang thil tu i awm ti ruat hnak he. Cia tun hlan kum 10 dung ai ralkap tleirawl neu neu i hmuh hnak he tun ah a tak in Zaniat te sawn he tleirawl neu neu meithal aw ti hmun kin hleng i hang ti hi i hmu fang in nikum ah i tlung fang in i hmu fang in he a sup in sup dun til ben lo ing i kap rori i. Catiang he tun ah kin dinhmun i zeitluk in thinhnawm kul i. Cia kin naute pawl hrekkhat te tu cia kin conference a khoitu te nu le pa te khai kin tel le he i fapa i kin tu zeikhai nei lo hang, ralkap te in kin inn kin taisah siau zeikhai nei lo hang. Mirang pon hmang sing lai tu nothing to lose. Zeikhai a bo pha um nawn lo he hmuah i hang ti ai Zaniat ah, Zaniat ralkap ah kin lut tu te khai kin um i. Catiang ai ral tho dinhmun kin hleng ti cia mipui te in a tuartu te le a ral tawngtu te dinhmun in kin malala khai ruat sal a sing i. Caman tuni tun caan ah Zaniat in ralkap ding thupui a ruat lo tu te khai kin lo um ngai a thar in ruat dun sal a sing. Cia ral kin tho he zei kum in pan i tin mipui zapui in tu lingtlang tu i sing. Chin in ral tho hmasa ber, ral tawng hmasa ber le thi hmasa ber Chawngkhua lam ah Kali Kabaw lam ai a kaptu hmasa ber he Zaniat ram in Chawngkhua lam ai feh te, cata lam ai zu te pawl in he ral lo tho hmasa ber ai a thi hmasa khai Zaniat i sing. Catiang dinhmun na sing kho kin dinhmun he. Cia 2020 election bangin a cozah ding thil lo ai ralkap uk hnak ah kin lut fangin mipui te kin ang lo a cami vum ah Chin in ral tho hmasa ber Zaniat i sing. A cia ral tho tu in mipui ten a Zaniat in ral tho nga sing i ti ai vote pe liang lo ai ral tho hnak i lo i. Thin song ah tuar ben lo hnak in ral tho hnak i. Tuni a tun caan ah a catiang dinhmun in tuni a tun caan kin hleng i hang. Caman Zaniat in ral tawng kul awm ti ai khuaruattu te pawl a hmasa ber ral tawngtu te ai si khoi ruai hnak um lo amah te a tuar hnak in tawng i ti cia ruat sal a sing i. Calek zo lo tun ah ral 2021 kum in Sanda Pia te pawl thawn kun cang in kin tawng fangin cia nota ber ah meithal aw tiang kin hleng dan te kin ruat sal fangin tuni tun caan ah mi te thinlung dang tu he a rel pha lo na pui le a liam cia kum hnih thum kin dinhmun ruah sal a sing khawh. Celai ah a ngawm ah tu mipui te kin so ro i lampui a vak in Kawl ralkap te sandah piah ngam i sing. ရုံးမတက်နဲ့ ရုံးထွက် tiin au i sing. Au dek kin heta ram pua lam ai, kei ka Canada um ing le Chin community ah hotu i ve man in cia Chin community in he heta Canada ai parliament pui hmai ah sandah piah voi hnih le ti maw ni ing. Cata ရုံးမတက်နဲ့ ရုံးထွက် ti ca a ruai khai kul lo, mipui te thinlung a cia suak i. Cun calai ah mipui te kin thinlung ah zei um i ti fangin sandah piah tu. Hetin mipui te kin dai lo hna au in he Kawl ralkap suya he tlok liau tu bang a kin ruat hna. Cam khat neu, cam khat neu tiin kin ruat hna he tun ah kum zei kin khim i hang. Tunia 2021, 22, 23, 24 kin lut i hang. Caman cia lakah Kawl ralkap suya in zei kin ti i, Min Aung Hlaing suya in election a thar in bawn tu ing. Cia election bawn men le sing khawh, cami ai a cotu party hnenah a cozah he hluai tu ing tiin tiam hnak he a ngom pah in catin kin tiam i. Ina pui khawh a cami hluai dun hnak dinhmun kin hleng thil tu hnak he tuna cang thil awm. Catiangah mipui te thawn election nei tu tu in tu zei i ram he a ralmuang hmasa ta lo i election um thil lo i. Ralmuang lo in, damhnak um lo in election kona um tu i. Tuna election thu rel la sing. Zeiman tun hla February ni 10 i pong khelh lo le kho tu. Cia dungah Kawlram lam in tanin cingya chet um i hang. Cata tu 2008 အခြေခံဥပဒေ hmang in he ram keh ruai lo hnak tu, ram humhim hnak tu in mipui te in pervo nei i ti hnak a cami pukmah he tuna hmang in nung ruai tu hang. Ciang pukmah hmang in zei bawn tu i ti fangin kum khim meithal awh ben hna lam tu cia tuna Kawlram songah ralkap na hiam le hiam lo in rin, na fate, kin fate tuna pom thil ti hna dan suah zo ai. Tun tengah online a kin siu fangin cia khua ah minung cazah pom i, ralkap lut ruai tu in cazah pom i ti he hmupha siarpha um zen zo i hang. Cia he tuna kin dinhmun i hang sing. Caman a dap vual tu dinhmun tu kin bang lo i. He Min Aung Hlaing a suya pui he hiam le hiam lo in rin ralkap mipui te he a ralkap a lut ruai in kin malala kin kap ruai tu dinhmun kin hleng i hang. Ciamanin raltho masa ber Zanniat te Chin ah a thi masa ber Zanniat te na pui khal khawh kin sam hnak tu zei i kong hoi dun hnak le pawlkom din dan ah kin lo sam ai. Zanniat ralkap kin din ngaingai he mi te ralkap din in kum khat a liam hnu a fangin Zanniat in ding lai i sing. Mi te kum khat liam ai, training te kai ai, meithal te aw ai, ral te a tawng liang lo hnu mi te ralkap a din ngaingai hnua kum khat liam fangin Zanniat in ralkap dingin tunia tun caan ah 2022 ah Zanniat in ralkap ding ai, 2023, tuna 24. Mi hnua ah kum khat le ti kin liam i. Ti hang le Zanniat in ral tawng hmasa ber, ral pha ngai in a thi hmasa ber in a pui khal sing khawh. Ralkap din ngaingai tu mi hnua, mi hnot ta ber ah, mi te ding zo hnua hnot ta ber ah kin tang i. Cami hnot ta ber ah kin tang hnak man zeitluk in kin sung i ti fangin Chin in din hnak, CJDC ti hnak, Chin in din hnak, ralkap a phuaisi hmuahhmuah tawk dun hnak CJDC ti hnak ring Zanniat te kin thual lo i, tel kin siang lo i, tel thil tuh in thu um lo i, cati tian in kin dinhmun um i, zeiman ti fang kin hnua man i, mi hnua kin um man i, tun le tun caan ah, tun le tun caan ah na pui khal khawpoi lo ngawn i, mi hnua kin um maw, mi hmai ah kin um maw ti ta in a thupui sawn tu kin khua, kin ram, kin miphun humhim tu dinhmun kin thleng man cia he kontin tawlrel nga sing i, kontin humhim dun nga sing i, tunah ning naute, kin naute, ning songkhatte, kin songkhatte Min Aung Hlaing a suya in hiam le hiam lo in meithal aw hna lam tu nupang i tu seh, pasal i tu seh, ning duk tu i hang, kin duk tu i hang, a duk bet bo i hang. Cati i man in tuni tun caan ah kin hiam man i lo, ning hiam man i lo, kin dinhmun, kin situation a chin i dinhmun in he tuni tun caan ah ral kin tho kin ruai i hang. Caman CDF Zanniat ram he ai sun khai Zanniat mi ten bawm tlang a sing i ti cia tuni a thar in so dun sing. CDF Zanniat ram kin cak lo le kho kin naute kona feh tu i tuni tun caan ah. Cun tunah ral a tawngtu te pawl, kin Zanniat ralkap te pawl tuni tun caan ah zeitluk in voikhat voihnih tu thanau kul ngai de i online lam ah tun ka sia sia Zanniat mi tlangtlang kin lai ngan hnak te si fangin ral tawng ai a umtu te kin naute pawl, ning naute pawl a mithmai te khai ruat ve pha lo im, a tuarnak te khai ruat ve pha lo im. Caman tuni tun caan ah Zanniat u le naute, nute pate a thar in kin thin song ah nung tu sal seh, kong hoi ti hna tuni tun caan ah kin rualpa pakhat in a rel hnak pon ka hmang ngang kho. Online lam ah he kin ral thonak thu ah thurel ngam tu kin tlawm ngai i tuni tun caan ah kin hmel dak in ti salai i hmel dak in kin rualpa pon ka bang i le kho tu kin lu zuar in tuni tun caan ah Zanniat ram, Zanniat hrang ah tuni tun caan ah thu rel i sing. Cia he kin Zanniat mi ten ruat thiam nga sing i tuni tun caan ah ning naute, kin songkhatte, kin Zanniat, kin ralkap te mithmai khai ruat nga sing i. Cia tuni tun caan ah ral tho hlan ai thil man le ral tho hnu ah thil man rauh ze in kin khang i a cia lek zo lo. COVID-19 man in leilung vumpui he sumsaw le business ah harnak tam ngai kin hleng hnak in he thil man rauh zia kin khang le catan he ralkap ral tho he ral tho hna rangai ralkap a cawm hna i tu seh, a thilri i tu seh har siau lala i a cia lai ah tunah ral kin tho sinsin tu dinhmun kin hleng fangin he tuni tun caan ah Zanniat u le naute a thar in sawm ni sing. Kin naute thuam nga sing i, tha pe tla nga sing i, tha pe ti fangin thu le la ta pe thil, sumsawn khai tha pe thil, sawng ngen hnak in khai sap tha pe thil, tha pe dun thil, cia lek zo lo. Tuni tun caan ah kinmah rori he a kontin tel tu ve ing ti he tuni tun caan ah ruat nga sing. Tuni tun caan ah Chin huap pui ai ral tho hnak ah ai su te he a thawh ber i a zuam ber i sik tla nga sing i ciate sik le sing khat aw mi te he tlukin per i awm, he tlukin thawh i awm, mi te he tlukin zuam i awm ti tal he kin Zanniat u le nauten kin ruat cu ve hang lo im. Tuni tun caan ah khal kho tuni tun caan ah kin deih bangin Zanniat hrangah, kin miphun hrangah, kin ram hrangah ti ai a tel ṭenṭo zuamtu, a thawh ṭenṭo zuamtu, a sawng ngen sah ṭenṭo zuamtu he pazei um ni sing. Tuni tun caan ah hrekkhat tein CDF Zanniat ram kin ding manin kin ngaih lo tu te khai lo um ve la thiau i. Tuni tun caan ah Zanniat in kin ding lo le khaw zei bang dinhmun kan hleng tu i. Si diu Zanniat ram kin ding ngom ah, a ding ngom ah. A ding tu in khai ruat lo hnak he zeiman ding tu tian dinhmun kin hleng i ti fangin mi hnia ah ralkap pertu te kin Zanniat mi te mi hnia ah a um ben lo i. Mi te hlaih dan rauh zei in tuar i. Raltawngtu le khatu Zanniat tu a hma lam ah, a hma Zanniat te tu hmai lam ah um ruai i. Raltawngtu front line ah tu Zanniat te hmang i. Na pui khal khaw daihsa hnak tu co lo i ti he kin naute in. A ca bang dinhmun hlengman cia hiam le hiam lo in rin. Aw, kin mah neu in. Kin neih bang bang in a ngom a rin zei nei lo ta sing. Kin neih bang bang in pansa la sing ti dinhmun kin hleng in. Satan ralkap per hiam tu te pawl in. Ning thuruat ben deuh kin ul te te pawl tiin cia rinsan dun hnak thawn in he rampuai um te kin sawm in cia tin he ralkap he ding ve i sing. Caman tuni tun caan ah u le nau te tha pe dun kin kul i tuni tun caan ah NGO na per i lo, ralkap na per ti hnak tu sipuai na per i lo i khaw. Thil he voi khat voi hnih tu NGO na per bangin ruat thei pang sing, community na per khai i lo. He na kin nai ngan zi he. Caman rauh sia ruat kin kul zuam tlang a sing i ti he. He cam tian i rel bet hna salai caan um lai le kha tu ta caan lam ah thil dang te bet be a sing i a chairman kuda ap saling i a. Amah nei hla, Papa Beng tlang a sing. Tun caan ah khai mipui te sharing le like sik ria sing khaw. Sharing 34, like 35, tlawm deuh lai, lo kin bawm rih tui law, pakhat lek share lo in pahnih pathum kha lo kin share sa tui. Rualpui hnenah i tu seh, group ah i tu seh, kin share sa tui law ti he mipui hnenah kutdawk ngen dun i sing. Tun tu caan pe lala sing khaw, mipui ten sharing le like ni niu te thurel caan la sa caan ah cami love ni niu te kin pe tam le khaw cia paisa kha lut tam de bang pa in, paisa kha hi yang zah lut ti he rel dun le tui sing. Tuna tu la thawn awi dun hnak caan in hmang rih a sing khaw. La fing thum dung in kin awi rih tu salai. Cata i lo le khaw la fing li kin awi nai pariat. La fing thum kin awi rih tu salai cami ben ah paisa lut hnak lam than kul pang le khaw cami caan sawm rih a sing khaw. Um lai lo i le khaw tu Pastor Van Biak Sang thucawm rel tu in forh dun hna thu rel le tu in sawm le tu i sing. Tun caan ah mipui te like le comment in niu in lo tha kin bawm tui law. La sa tu tu te, la thawn kin awi tu tu te, la fing thum tian sa rih tu in sawm rih a sing. Keimah hmasa bar a sang khaw. Tunei i satu hnak la tu ruat tu sal ti hna lai tu i. Tlangsang vumei kin khuaram mawi a, lungthin a kho ber aw va phual maw. Tunah canin ramdang a hlapui a, kin ram va phual inak lungthin nei lai aw si. Ruat tu sal, ruat tu sal, ruat tu sal, va phual maw. Ruat tu sal, ruat tu sal, ruat tu sal, sok lei. Kin khuaram mawi ruai tu maw, kin khuaram hnawm can tu maw, kin khuaram cawisang tu maw, na sennak ram nuam hai ma lo. Tlangsang vumei kin khuaram par mawi, sok rei sen ri aw a cin in ramdang a hla hui a, kin ram sok rei tuinak lungthin nei lai aw si. Ruat tu sal, ruat tu sal, ruat tu sal, va khua maw. Ruat tu sal, ruat tu sal, ruat tu sal, sok rei. Kin khua ram mawi ruai tuk maw, kin khua ram hnawm can tuk maw, khua ram cawisang tuk maw, na sennak ram nuam hei malaw. Nang le kei maw Chin ram ei, sok rei sen ri va phuang. Nang le kei kut aw dun in kin ram hrangah zuam sin nga si. Ruat tu sal, ruat tu sal, ruat tu sal, va phuang maw. Ruat tu sal, ruat tu sal, ruat tu sal, sok rei. Kin khua ram mawi ruai tuk maw, kin khua ram hnawm can tuk maw, kin khua ram cawisang tuk maw, na sennak ram nuam hei malaw. Phual maw. Ruat tu sal, ruat tu sal, ruat tu sal, sok rei. Kin khua ram hnawm can tuk maw, kin khua ram mawi ruai tuk maw, kin khua ram cawisang tuk maw, na sennak ram nuam hei malaw. Na sennak ram nuam hei malaw. Zanniat na ihnak hei malaw. Ning ma nei hla. I aw za ti lo sing maw? I aw za ti lo. Thili kho, thili kho. Thil na. Satu vuvo hong lo. Awle. A hmasa in tiang a caan pha caan sunglawi kin petu kin Pathian hming thangphat hram ko seh. Zeiting a sing music lam he kin sin ti hang lo hang le Delhi lam he, zeimaw khel sawn hlak neu te wing he tu seh, Bawi Khrih hming in, lingchem ding thlang a sing ti kha hmasa in rel in nuam i. Tunai i satu hnak he rual pha ber Jesuh i kin thiam cia, lam kui song ai i. Kin vek sen sa tlang tu i sing aw. Zoom music neu on selai. Nga sa nga. Na music hong tu cul lai. Phun tu cul lai. Thil lo bang kho, za lo kho. Na music zak ngom ngom sem rem sam deuh iang. Okay. A cang le ngah de, a cang le ngah de lo hi ti um de hang e. Buai thlak ngai. Aw, aw. Thil lo, thil lo bang kho. Thil lo i kho, na aw lek za. Fangin tu, midang in caan hmang ri a sim maw? Monica an hmang tu rih seh. Hello, hello. Aw za thei lawm. I hang. Angkul ze tun zan caan ah khai bang live new bawn thil Pathian hnenah tam ngai angkul. Cen, tun zan tu ca singer te khai tam ngai hleng ben. A hlei cen, Pastor Van Biak Sang, amah khai kin tel ben man, angkul ngai, kin ang ze. Na la puah hnak khai a mawi ngai, a pha ngai i khaw, i daih ngai de i khaw, ti khai na rel i hiam le tun lo ah khai tam ngai, kin puah sa tu am am law, ti khai, ning hiau na nge ni ing. Tunzan i satu hnak tu, nun autu kin umpui lo in ngawn ti hnak la i tu i. Maw Bawipa, sawng en i, i ngennak i ngaisangtu i sualnak tampui thawn in na ngen ing. Kin Lairam, kin tualrawn, kin lenhmun, kin cuantu lei mi tampui vakvai i sual thim sawngah. Nun autu Bawipa nang in kin awmpui lo fangin ngawn, kin miphun kon ti bang in ti ngang. O Bawipa, ngaihar hnak a thar in kin ten hnenah puangsaltu a paite autu tu in. Music sen neih hla. Kin hiam dan dan tu lasatute ningma neih hla. Cia thaizan lam khai lo kin tel rih tu i law. Cia min la thawn thu thawn in bawm tlang fangin cia kin bu kin lum tha kin so i khaw ti he an dun thiam lo laksawng in tlawm peleu niu an dun i sing. Cia pastor khai um man tun zan tu pastor te kin an thiam lo hnak te khat lo kin be le tu hang salai tun caan ah tu cawm forh hnak le Bible dan fang tu pa an fate nun tiam dun hnak bangin maw amah te phun cang cang thu rel dan he phun cang cang um i le amah in tuntum ah a vai khat hnak ah ti zo ah kha vai khat caan pe le a sing khaw forh hnak le sawm nuam hnak in i um le khaw cami he sawm dun hnak nei tu in Pastor Van Biak Sang sawm ri a sing. Mipui te like le share in lo kin bawm tu i law paisa khon nuam tu khon a khon tu ti ling lo te khai Messenger kupa maw hemi lai pa lo zawt dun a sing khaw rel dun tu bet bo i sing khaw ti niu he rel dun le i sing. Pastor pa caan na sawm i ing. Le khaw tun zan caan ah caan pha caan sunglawi i hmang roi ve man hmasa ber ah pervo neitu te CDF Zanniat Support Night ah caan i hoitu te le i hmang roitu te ning veksan ngumah tampui i ang i ti hmasa ber ah ang hnak rel ki hiam. Keimah he i hming he Pastor Van Biak Sang ing le Sia Sang Kawlram tu Sang Sang ti ko na pui ta hleng hnua fang Van Sia Van Pastor Van ti ko le i suah hmun he Lumbang i cia i pa Lumbang i nu zultu. Kei tu sakta le hlangta ah a veksen tel thiling i thual siau i cia vai tampui ah mi ten khai Lumbang lo ang kha i ruat tu kha lo um de le cia. Zeizen khai tu seh kin mi kin sa te he hlanglam ah le hlangta lam ah sakta hlangta ti he kin pong hnel hno nak song ah he kei tu kon ti tin khai um thil cia Zanniat miphun ah na per tu ve man in cia kei tu i ang i zeizen khai tu seh cen i na per hmun i khua Lumbang na pui cia i per hmun tu chawng khua le thiau i cia Zanniat kolak ah maw cen chawng khua he Zanniat mi hmuahhmuah komkhawm hmun ah cang i zalang lam i tu seh, Wibula i tu seh, zultu hmunli, Locom, Lumte, a veksen ah Zanniat ram tam sawn maw heta chawng khua he kin um hmun i le Zanniat inn 500 vum um i chawng khua he. Cia 500 vum um na pui cia Zanniat pawlkom khai tun lam fang in a ding liang lo lai ing le cia kin hnuang ngai i zeizen khai tu seh mi kolak ah um mai Halkha te kolak ah um cen Kawl te kolak ah um ce fang in Khualsim kolak ah um le Zanniat te he kong hoi tu khai kin um de lo cia tun zan ah i pong hiam hnak hmasa ber tu Zanniat mi te mi tua ah Salai Thang ten khai rel zo hang maw hmasa ber ah ralthotu ah tel i ing keimah khai um ing cia ta tengah maw Wibula in kin naupa kin hlum fang in khai a ruang khai sik tu le a ruang a dai ngawn dai lo na pui ing khaw ci tiin a ham rori ah kinmah um a ral tong hnak ah hmasa ber a tel tu kin i hnak he kung yu ngai cia fang in khat lam ah i poi hnak tu cia ti a na per de na pui cia Zeitia sing kin mi kin sa te he an nit na khan in na per tu maw an nit nun hnak tian liam a na per tu de na pui cia mi in a ti hmat kin piu hiam ong lo maw o Zanniat te tin kin ti hiam ong de lo. Cia mi he zeiti sing mirang zong a sing kho recognize maw mi a recognize hnak he co de lo i sing. Cia mi he i poi ngai de maw a nia a tong tu ngai ngai le nun hnak liam tu ngai ngai he kinmah na pui cia kinmah in khai in media lam ah khai maw kin zeiti sing kin fung ngai cia teng dung ah maw ai sun he na report tu khai ling lo cia cia tin he um le cia kin thuan thu he tuna Salai Thang ten a ni te khai hi le kho tu hi ai kho. Kin pawl upa pakhat salon tu amah rori a meithal a ralkap pa a so hnar sai lio cia a sir bang bang a sir le a khai um le sal maw cia ral he ralkap te kin leng fang tu neh tu siau rori a tu nai vai khat tai poi neh he a neh tu siau rori a lo ruat nga ong a cia kin so ong ro i sitan ralkap te lut le kho kham pan hang lam hiang cang in ni cia par kolak in cia meithal rin he lai meithal rori minung hmunkhat ah pathum pathum a um a cia, pakhat in meithal sai le khaw, pakhat in zianthun, cia pakhat in kausah cia, citi rori ah meithal rin he lai, meithal pathum pathum maw, citi rori ah tawng awng hnak thuanthu nei sing cia, ni cia par kawlak ah sita tu nei sita khaw hama maw cia, lai meithal tu ning lang, ning leng ang pa, sai thil lo hang tu bling ti le khaw cia hlat lio cia, dang pakhat lang lala cia, cia lak fang pakhat a thun biak bau le cio cia kep thun tu te thun cia ti anga ṭaihpuai ah vai ral tawng hnak ah tel awng i sing cia, a tuartu kinmah Zanniat mi hmasa ber cia fangin cia ta tengah nili song ral tawng i man cia, kin neih hnak, dawr thil kin neih hnak, ti khai tu seh, vivi bu khai tu seh, cia kul ti le khaw cia duh tawkin cia ta tengah tu he lo tin support nak pe awng le cia ti pa tu, vai khan nen ne thil le lo man, ralkap te kin lut le zianzo le raltlan dinhmun ah kin hleng le sal le raltlan kong in Aizawl lam ah hleng, Aizawl in tun tu he Philippine lam ah tlawng kai tu tian dinhmun i hleng tete le tun Philippine in laizir kong in kin miphun hrangah caan i pe ve man cia, pong hnak caan niu ngah ve man cia tampui a ngai ti he rel hiam i cia pastor kin i man in Pathian thu lam in kha rel dun a sing kho, cen ralkap lam ai thape dun hnak khai tu kan dah dang in rel a sing kho, tunzan caan ah caan hmang tu ve ing cia man in, kin experience tu mituai kin tawk hnak, kin ral hmasa ber tho ah, hmasa ber ah a tel ngah tu kin i man in cia. Mi a zeiman ah a ti hmat kin piuh lo, ti hmat piuh tuar lo i sing maw, mi kut hnia zeiman ah um ngio i sing ti fang he, thunei hnak ti hnak, thunei ben hnak he, Zanniat mi ten kinmah niu ah kin kut ah awh ben lo cia, mi na roi hnak ah le, zeiti sing, mi khawng hnak ah maw, kin um ngio he, zeizai in khai tu seh, Pathian thu hmasa ber ah kin lingkul, pahnih hnak ah pingya i kin tlawm man, fim hnak kin nei lo man maw, zeiman ti fangin fim hnak kin nei lo fang tu ral kin hut hang a lulu in, fim hnak nei lo fang tu pong pha um lo hang, rel pha um lo hang, mi lakah ka cip kul ngio hang. Maw, cia fang tu a lulun mah lala confident sikchiah hnak kha um lo hang. Cia dap niu um kul ṭiau hang. Cia mi roi hnak hmuah elo, elo ti kul ṭiau hang. Cia he pingya yi lamah, fim hnak lamah kin tlasam man khai i cen, khat lamah tu Pathian thu lamin khai kin tlasam man i ti he kin hmu thil hnak um i cen. Tunzan ah Pathian caman Pathian thu in hmasa in rel a sing kho. Kei ai i kut ken tu, ca mi dang in kha rel tu ve na pui kho. Kei ai i kut ken tu Bible khan hmun hnih, hmun hnih i pakhat hnak ah Isaiah 60:12 hnak maw? Isaiah 60:12 hnak ah i na pui kho. Nangmah na a per lo tu miphun te tu bo tu sek i ti maw? I na pui kho, nangmah na a per lo te, nangmah na a per lo miphun te tu bo tu sek i ti man. Mizo Bible ah tu he mi he fiang ngai in um a mi maw? Ca, Mizo Bible ah tu Pathian na per lo tu, Pathian na per lo, Pathian na per lo miphun le hnam tu bo tu sek, pairel tu sek i kin ti manin, tunzan ah Zanniat, Zanniat tiah kin au thliah thlo hnak he, kin miphun in Pathian na per hnak ah lo cang tu hram si law ti he pakhat hnak ah kin sung tu hnak, pakhat hnak ah i kin tum tek tu hnak maw? Hemi Zanniat tiah kin pong hnel hno hna le kin hui dun hnel hno hna le kin sawm dun hnel hno hnak te hmuahhmuah ai a cung ta ber ai kin tum tek hnak tu kin miphun hmangin, amah Pathian na, Pathian songlawi tu ve hnak ah i tu hram seh lai ti he pakhat hnak kin i kai tu i dah hnak i cen. Zeiman ti fangin miphun Zanniat he kin rel de bangin kai khai Zanniat i hiam zeman Zanniat ah i suak ve lo. Laitlang ah i suak hiam man Laitlang i suak ve lo. Pathian ah Laitlang ah suak tu a kin bawn cia, Laitlang lak a rin Zanniat minung tu a kin bawn man cia, kin bawn tu, ram kin pe tu le pon kin pe tu, kin ma dan niu, kin ma hnik puan tia sing, kin ma hnik puan le kin ma zia, kin ma nunphung niu kin pe tu Pathian i manin cia, kin bawn tu Pathian man cia, kin nei tu Pathian he kin miphun in tu thangphat le kin kul maw, a na per le kin kul i ti tu, hemi Bible hmangin hmu thil i sing. Cen amah Bible hrimhrim in khai, i na per lo tu miphun tu pai tu sek i ti man, bo tu sek i ti man, kin miphun he baitu kin daih lo, botu kin daih lo le khuatu amah na per kin kul i ti khai khat lamah a fiang lala i maw? Catu Pathian thu in sawm dunnak ah i tu si lai. Cun a pahnihnak ah Timote 1:5-8 he i sirhsannak Baibal i maw? Yang i ti fangin, i khalselai mi pakhat tu a songkhat, cen amai innsungsang maw? Rin zei khai kilkhawl loin, zei kha nam hlah le khuatu a sang hnak khai zamai sang lo tu ta in khai sual sawn i ti he, Canada tein Pathian thu reltu i sawm fang khai rel awng i, tunzan ah khai reltu lala ing. Zeiman a thupui ngai tiin i ruat manin maw? Mi pakhat he a innsang i lo le khaw, amah a innsang i lo le khaw, a sungkhat, a songkhat te he kilkhawl loin maw? Kilkhawl loin zei kha nam hlah le khaw, a sang hnak zam i ti maw? A sang hnak zam a hlei ah, sang lo tu te ta an rin sual sawn i ti. Caman kin miphun in rel le sing khaw, innsang dinhmun in khai rel thil a cia, kin Zaniat mi te hrangah tu, kin innsungsang tu ai sui ti fang, kin Zaniat miphun he kin innsang i maw? Kin unau i. Caman, kinmah unau, kinmah unau zei kha nam lo, kinmah inn kuakhat zei kha nam lo a, um te tu Baibal in a sang hnak zam i. Sang lo tu te tan sual sawn i ti manin, Zaniat pa pakhat in kinmah Zaniat ṭan hal lo, kinmah Zaniat bawm hal lo maw, bawm ti fangin a tangka rori khai tu um ai khaw, a tangka lo samdang idea khai um ai khaw maw, cen songen sahnak khai um ai khaw, tangka ti kherkher ngawn ti hlah sing maw, vei tampui ah online ah nang Zaniat hrangah zei na per hnak um i, zeiman citi pong i si ti hau dun khai lo kin bo lo le ca, Zaniat lam a kang tu hnak muahmuah tu mah zul le siau cio hang maw, cati kin pon ka niu khai lo, ralring kin kul pah ca. Mah atu Zaniat sik uin sa thah thah he tu, tia sik uin sa thah ta le nang zeiman cati pong i si, Zaniat hrang hrang na pe hnak zei um i, ti ti nun le leo fang tu kong dar ki tong hnak kin cang leo hang maw ca. Caman, kin sui nui pui le khaw tu a sik uin sa i ti he lingin tha pe sawn thiam a sing khaw. Tunzan ah, mah miphun, mah unau, Zaniat miphun in kin pong manin, kin unau tu kin Zaniat ti hang. Maw, kin innsang tu kin Zaniat he kin innsang i, ti he a nong ber ah. Cami innsang mah, innsang mah unau it hal lo a ca. Maw, mah unau it hal lo, zei kha siar lo tu a sang hnak. Ti hna tu Baibal a ya fang tu zei kha a sang hnak nei lo. Ca, sang lo tu te tan rin sual sawn i, kin ting yo man he ruat sal kin kul i, caman, zei thawn thim de ing ti fangin, kin, zei thawn thuthim hnak rel de ing ti fangin, mit he, kin mit, kin mit he, mit pha ti hnak tu yang fang mit pha i ti fangin, a hla khai hmu a cia, a nong kha hmu fang a mit pha ti ko i sing maw? Ca fang a miat man ṭat kul lo e. Tuna, kum 40 le kum 4 kin khim hnua tu kai he a ui hmung, a ui i hmung ve hang i tun. Salai Thangte khai he a zei ni maw ling lo le miat man ṭat ti le. Mit hla lang tu, mit hla lang kin ṭat kul hnak tu a ni hmung khai i thei, a ui hmung khai i thei, pakhat khat tu i hrimhrim i. Ca fangin tu mit, kin mit he pha lo hang man ca bawm tu kul hang i maw? Kin mit bawm tu kul hang. Caman tunzan ah, thazaang pe ang khaw. Kin mit he a pha, mit pha kin ti hnak tu a nong khai hmu, a hla khai hmu. Ca fang a mit pha kin ti bang pah in. Tunzan ah, ram thu in, miphun thu in rel ang khaw. Mah, zei ti a sing, a ni hmung maw, a nong hmu lo a cia, a hla hmu, mit pha lo pakhat i. Mit pha lo dan he phun hnih a um man maw, a nong hmu lo a cia, a hla hmu. Hrekkhat te tu a nong hmu lo eng khaw, heti a nong hmu lo le cia, heti a nong niu sik fang hmu lo le cia, heti a hla sik fang a hmu e, cia he mit pha lo phun khat i. I rel hiam hnak tu, mah unau rori, mah miphun pui rori tu hmu lo a cia. Miphun dang sawn he thupui a dah, miphun dang sawn he aan, miphun dang sawn he, khaisang, cia he mitin rel sing lai tu a ni hmung a cia a ui, a ni hmung a cia a ui mi ni maw? A nong hmu lo a cia a hla hmu i. Mah songkhat, mah unau, mah miphun tu mah zei khai nam lo hang, hmu nawn lo hang. Cia miphun dang sawn tu sin, kawl pon kha zong pah rih sing, a ṭhin ci rauh maw? Miphun dang ai pong hna le khaw tu, i lo tu, i lo tu, ti amen siau. Cia mah miphun pong hna fang tu, ning pong hna ang nung sau, tia ti dun lio he, cia mi thinlung kin nei he, mitin ṭhim le sing khaw tu, a nong hmu lo a cia a hla hmu. Ce he ṭawnṭai hnak pakhat i sam hnak pakhat um i maw? Cen hrekkhat le thiau kinmah hrekkhat le thiau tu a ni min a cia a ui hmung kha lo kin um le thiau e maw? Ca kha rel ri a sing pa an a ni min. Mah miphun lek he ca, mah miphun lek fang tum tia miphun tum ah za za kang le thiau ca, midang tu kha sial le thiau lo fang khai ca khai he samnak tu um le thiau maw? Mit thu thawn rel fang tu a ni mi na ca a ui hmung le thiau i ca man ca, hemi he balance khat lam ah tu balance kin kul tin tu hmu ing. Ca man ca tu nia caan ah kin miphun te, miphun pui te maw, ai su zaiza um ca zaiza an i ngai ling lo ing le a ni hmung a ca a ui min kha i tu lo i sing. Cen a ni min lek a ca a ui hmung kha i tu lo i sing. Ca mi he a nong lek hmu meng a ca a hla lam he thlir thiam nawn lo khai daih kul lo a ca. A hla lam lek hmu a ca a nong zei kha hmu thiam lo khai daih kul le thiau lo man ca. A nong khai thupui a ca a hla thlir thiam tu khai thupui ca fang a mit khua hmu, mit cak i, mit phai i kin ti bangin miphun thu a khai tu nia caan ah i rel hiam sawn hna tu Bible in tu kon tikin fehpui ti fangin a nong, mah unau sungkhat hmu nawn lo a ca midang sawn sawn he zei kha sial lo fangin tu Pathian sang lo i a sang hnak zam i sang lo tu tan kha sual sawn i ti man number ti ta tu mah miphun pui, mah unau, mah sungkhat he zeitia sing kin zaniat thun rel kin i man kin zaniat mi te he kin unau i khaw, kin nong ber i khaw, kin miphun pui i khaw, catin mah miphun pui niu he i thiam tu i sing ti he Bible in kin zirh hna i tu selai. Cen mi lakah lei leng tu te kin zaniat mi te he Pathian ning hiau hnakin maw, kin ma zaniat song lek i lo ca mirang ko lakah maw miphun dang ko lakah khai lei leng tu te khai um a ca cati a miphun dang ko lakah lei leng ben tu lamvak ben tu te kalsuan ben tu ten khai he ca midang lek he hmu le thiau lo in maw, aw midang lek he thupui a dah le thiau lo ca kin miphun kin i hnak niu ram kin petu, pon kin petu, lai kin petu, zinci mu kin culture kin petu, kin miphun le kin ram he tlawm niu khai her le tu sal maw, zei kha nam lo bul liau a um lo in, khatlam khatlam extreme in um lo in zaniat zei kha sial lo ca miphun dang he lek he thupui dah lo in cen zaniat thupui dah tu ten khai zaniat lek he tia ti lo ca khatlam ai miphun dang lakai na kin per kul hna niu le kin tel kul hna niu khai thlir ve thotho in tlawm niu um thia, zeti sing adjust thiam sing lai tu phangai tu i tin hmu ing. Taman miphun dang kal laka lei leng tu te khai tu nia caan ah lei leng ben man na an ngai ing, an dun ngai sing. Maw, aw, mi camra lei leng ben, mi camra khuahmu ben, mi camra mirang lakah, miphun dang lakah nung ben tia, tel ben tia, anpui, kin ning anpui lak song in khai. Aw, na miphun niu tu lo hai bul ma law, lo zam liau ma law, maw, lo kin hai te ma law, lo zam te ma law, zeiman zam te le si kho tu, he Bible he nangmah hrangah Pathian a mah miphun zei kha sial lo a cia, midang sawn, midang zeiti sing zei nam lo um tu te tu sang hna zami ti hnak song a kin tel tu liau man, kin miphun kin mah thawn a nong ber te he i thiam tu khai tu nia caan ah sawm dun i sing cem man mit pha kin kul i cen, tuna mi ko lak kha tel ben lo maw kin ma zaniat hrang le ka tia tun kai khai miphun dang lakah na per ben lo ing. Cen kin zaniat pui hrang khai i hlu ben hna le i pe ben hna zei khai um lo ca. Kin ti thil hnak sawn niu tu saw kin ngen hnak le thupha kin zirh dun hnak he kin pastor te kin kan ra i man cia. Hemi zaniat song ah zaniat tia a kang tu ten khai he tu nia caan ah thai pe hiam hnak tu Bible thotho kin rel man. Hetin zaniat tia kin tung ding le kin vak dumdo fangin khai. Maw vak dumdo in rel ang si. Kin vak dumdo fangin khai. Midang hopang tu lo he tu nia caan ah sawm i hiam i. Zeiman ti fangin Pathian thu thawn dik tu lo man. Mi hua kongin maw, mi cim kongin, mi ngaih lo kongin na per fang tu Pathian in daih tu thotho lo man. Miphun hrangah ṭang tu te, kang tu te khai he mi hua hnak thawn, mi cim hnak thawn, mi ngaih lo hnak thawn per pang hlah, per pang tu lo hnakin tu nia caan ah sawm i hiam thotho i. Zeiman ti fangin Luk 18 song ah sik i sing, sik thil i sing. Minung pahnih sangin a song en kawm a cia, Farasi pa tu, Bawipa, zarhkhat ah kei tu thudon kha rel awng lo ing, nupa sual hnak kha bawn awng lo ing, zarhkhat ah vaihnih rong ul ṭeu ing, seuha se khat kha pe ṭeu ing, tia amah lala khai sang dun ngai a cia, khia ham a hiang lamai siahkhongtu pa he nautat kongin khia lamai a umtu siahkhongtu tu pa bang khai i lo manin ti cia khia mi he sawi kong, mi he nam, mi he nem kongah amah lala khaisan dun kongah saw a ngen fangin Pathian ai mithmai pha co lo i ti Bible song a hmu thotho i sing maw? Cia man cia tun nia caan ah kin miphun hrangai na a pertu te, za ah za pertu te pawl in khai pertu i sing mani kho in a pui le kin per hnak ah midang huan hnak tel hram ma seh maw? Midang huan hnak he tel tu lo i sing. Mi hua man hemi pawl tin ha i tu lo i sing maw? Mi cim man in, mi cim kong in, mi hua kong, mi ngaih lo kong in tu i tu hram lo in tu cemi tu pastor dinhmun le Pathian na per dinhmun in cemi niu tu tunia caan ah thazaang pe i nuam i. Cia man kin miphun tia kin pong hnak, Zanniat, Zanniat ti kin au thliah thlo hnak he pakhat hnak ah Pathian na kin per tlang thil hnak ah i tu hram seh. Cen pahnih hnak ah Zanniat te he a pertu, a tuartu, nun liamtu na pui sing kho, mi ten a tihmat kin piuh ben lo hnak, kin piuh de lo hnak he kinmah hrimhrim lamah, kinmah lamah kinmah an khai, kin i hnak he he ponka pakhat niu relang kho. Inntek puipa hnen um dinhmun ngeu i sing a tun nia caan ah maw? Inntek in a pui cia kinmah he hnen um kin cang ngeu. Inntek bangah mah pong ngam lo, inntek bangah ti ngam lo he zeizei kin sam hnak um i hang cia ta maw? Kin Kawlram tamai ngin si ka sing kho. Kawlram ah pingya yi khai Mirang Khrihfa te a bawn i tia sing maw? Pingya yi khai he Khrihfa te kin bawt sa hnak. Cen drama zei ta sing sia a ṭat pin ting, sia a ṭat tin pingya yi khai tu seh, cen Kawlram ai pingya yi khai tu seh, cen sizung khai tu seh. Maw Kawlram ah tunai Pinmana ai Saipiu yi, Pinmana ai Saipiu yi hmingthang, maw Saipiu yi hmingthang tlawngpui te tiang khai tu seh. Cen Kawlram ai zeitia sing, Kawlram ai pingya yi le cema yi tlawng sizung lam cemi te hmuahhmuah he Khrihfa te bawn hnak lo le ki, Khrihfa te pan hnak lo le ki maw? Type lei ṭha le nikset khai tu seh, cen fangin Bible khai tu seh, cen fangin Kawlram ai tin khan sa, tin pung ci sa ti awng i hlan lai tu ce te khai he Khrihfa te bawn hnak lo le na pui le. In a pui cia Khrihfa te he tunia caan ah Kawlram ah khia aw Khrihfa te ning ma kin bawn man ti cia mah cawisang co lo cia kinmah bawn lo hnak, kinmah zei kha tok lo hnak, kinmah zei kha per lo hnak bangah midang sawn in he kin nem ngio maw, midang sawn in he kin thup sak ngio tia sing, kin thuanthu he kin pai roi sak ngio bangin kin Zanniat mi te khai cia ti lo kin cang ngio i tunia caan ah. Kinmah rori he a tuartu le nun hna liamtu na pui cia kinmah he kilkhawl ben lo fangin cia, kin i hnak he phaw thuk ngam lo fangin cia kin thuanthu mawi te he min lo kin langsa beng bo dei. Cia man tunia caan ah Zanniat ram ah tu pingya yi lam khai he mui thuk dun kin kul ngai, kin kul hnak a tam ze, rakan dah a tam ze, laksawng in tunia caan ah tu Pathian thu niu in hmasa sawn in sawm dun a sing kho, ralkap thu lam ah tu hnawta rel le a sing kho, tun ah tu zeizeng khai tu seh, kin miphun tia kin ding ṭaiṭau hnak he hnawta bara kin sung hnak tu Pathian ram, Pathian hming sunglawi hnak ah i tu hram seh lai, kin miphun hmangin amah na kin per thil tu hnak ah i tu seh lai cen, kin miphun te, mah miphun he zam in zei kha siar nawn lo in um le sing kho, kin khel i kho. Maw a ciang niun, mah miphun he zei nam lo in um le sing kho, kin khel i kho, Bible in daih lo i kho, cia man Bible ah mah miphun, mah unau, mah sawngkhat daih lo tu te tu, zei kha siar lo tu te tu, a sang hnak zam i, a sang lo tu te na sual sawn i ti man, cia song a khai kin tel tu lo hnak in khai mi lakah kin tel kong in, miphun lakah kin um kong in, kin mi kin i hnak, Zanniat mi kin i hnak he hai hram hlah sing i, zam hram hlah sing i, cen mah miphun song ah za ah za a tel tu ten khai, a teltu le a per zotu thliahthlo te, a hluh zotu thliahthlo ten khai he mi huat hnak, mi cim hnak, mi ngaih lo hnak niu tu dah a sing kho. Aw, Bawipa he na kin per hnak he, he miphun, kin miphun hrangah na kin per hnak he nangmah hrangah i kho tia kin thinlung, kin motive maw, kin attitude he hman tu he tunia caan ah i daih hnak le i sawm hiam hnak, Pathian thu a thazaang kin pe hiam hnak tu si lai, kin miphun phatu le nungtu kin daih fangin tu, paitu lo kin daih fangin tu kin miphun in Pathian na per kin kul i, Pathian thu a um kin kul i ti he a hmasa i sawm hiam hnak tu si lai, Pathian hmuifu kin pursa tu seh ang ze. Siapa Naih Hla thu tam rauh kin sawm, mipui te kha thazaang tam ngai ngah tu i sing. Tun tu tam ze an dun hnak. pongfang in la satu ten la sa ngah le tu lo man ca caan he nawt deuh in bawn a sing kho. Kin khel hnak kin thiam tu a ling dun cian, ngaithiam dun cia sing kho. Caan ah la he aw la satu tu a lai mi le lo maw yai pahnih, pahnih leng um man amah te pahnih in lo kin sa sa rih tu se lai. Ca zei khai ta lai mi tual han ta a lady first ti lo le ca lo kin hau siang masa tun tu lady first roi a sing kho. Ca fangin cei pahnih leng um man in pahnih rih tu se lai. Canada lam in Salai Tluang Kip Thang on thu cawm rel hnak in pe le ai kho cami ben ah la he a puk nga vum puk sarih dung khai a pe pe in sa tu in he hong le a sing kho. Tun caan ah la thawn in mipui te awi dun hnak in hmang tu i sing. Cen mipui te hemi song ah camkhan niu siar a sing maw? Kawlram lam in thuzawn hnak, Kawlram in khai tlawm dun neu tel hiam ve i kho kon ti pa ti le cami he kon an pe tu ti hnak he rel dun le a sing kho a zeizah thawng zei ti niu he Kawlram ai kin sik tu te live song in a zeizah ti niu kin rel tu i lai he su ti ling dun ngon i sing. Cata ai sun he na kin pesa thil a sim ti he hmingpui dar dun in cata kin pesa tu ti dun he har tu man in cia contact hming niu le phone number niu rel dun le a sing kho. Ti zau a zeizah ti hnak niu le zei a hming hei su ti niu kin rel thil le si kin rel tu i lai ti zau a paisa lut hnak um fangin au cih tu ing kho a kon kon in khai lut thil teu i kho tu zan caan rau ri paisa pe dun thiam lai thil lai lo in khai tu se cana ning pe tu ing tin promise tu ing ti hnak thu khan dun le kin rel tu i lai na ram um hun rel dun len kona kona pe tu dan ti he thang kha lam a khai rel dun tu i sing kho ti he mipui sang ai a pe hiam tu te bu ma upat dun hnak thawn thuzawn hnak um man in caniu he ling rel dun le i sing. I le kho tun caan ah tu la thawn awi dun caan ah kho mipui te like le share bawn tlang a sing. La safang a khia game safa tik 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 ti hmet angin love niu le khia a te pung niu le kutzung ti niu kha cia tik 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 ti hmet tlang a sing vi lio in ran tu in khai cia khai sawm dun i sing. Tun tu Monica Mawi USA in la thawn kin awi dum do le duh thiam in sawm le a sing papa beng tlang a sing. Atu nai satu hnak tu Thinrun Ruh in ti hnak lai tu i. Sangtukin nun Joseph Daniel bang thianghlim ralpha nun nei kin cu lo maw, kin ram mipui caah he lei vum sual sawm hnak phun cang tampui lakah dik cang ngai in sawng en tu kin kul i. Maw Bawipa, na kin bawn roi hiam hna, kin cuk tu kin ram sual hnak dimi. Thinrun ruai na dei hnak na per tu tu in kin hoi in kin cuk tu Bawipa nang in. Sangtukin nun Esther bangin Pathian pe fim hnak caan hmang thiam cu lo maw, kin ram mipui caah sang hnak nun in Bawipa tiin kin miphun ca ke khoi nun in sawng en tu kin kul i. Maw Bawipa, na kin bawn roi hiam hna, kin kin ram sual hnak dimi thinrun ruai na daihnak na pertu tu in kin hoi in kin cuktu Bawipa nang in. Sangtu nupa kin fanaute nun lampui siktu daihnak lam hlun in maw pai sual hnak songah Pathian run in lamah songkua khim ti um lo tinsan tlai lo hnak i unau ruattu. Maw Bawipa, na kin bawn ruai hiam hna, kin cuktu kin ram sual hnak dimi thinrun ruai na daihnak na pertu tu in kin hoi in kin cuktu Bawipa nang in. Sangtu ralpha Joshua bang kai le in sang cen Pathian biatu in tin hna a thu ruat in he lei cung lawi mawi hnak kul hnak tampui lakah Bawipa daihnak hlun ngam tu kin kul i. Maw Bawipa, na kin bawn ruai hiam hna, kin cuktu kin ram sual hnak dimi thinrun ruai na daihnak na pertu tu in kin hoi in kin cuktu Bawipa nang in. Tuna tu saviang kho thiam lo niu kong in. Tuna i satu hnak la tu Nu Nau Len lai le USA i umtu Khongun Bawi ai lai le Janiu sang maw? Ka hampong lo chin hnai in hi lo hi le nu aw. He leilung vum cuan ing khaw, nu na itnak mawi sawn, a itnak fa nun hnawm khai. It hlentu aw nu aw, seu lai ar khuang hiang hau khai, nau e nau e kin ti. Nu aw naupang niu hi lai in, pon ka hlum niu Seu lai ar khuang hiang ho khai, nau e, nau e kin ti. A itnak a fa nun nawm khai, i thlen tu aw nu aw, seu lai ar khuang hiang ho khai, nau e, nau e kin ti. Sual fate ca thin nawm khai, pong lo nu thin mawi ber. Nu aw nem khuai ti zu bang, kin sen kin nun nu aw. Nu aw naupang niu i hi lai in, pongka lum niu thawn, aw nem niu thawn, nau e, nau e, kap siang lo tu i nu aw. Seu lai ar khuang hiang ho khai, nau e, nau e kin ti. Nu aw nem khuai ti zu bang, kin sen kin nun nu aw. Ningman ai hla, nu hmuahhmuah. Hiti banga kin awi hlelh lo de, seu lai ar khuang lai khai mit mu de lo ti he upatnak tampui ning peng, ningman ai hla. Mahte nei hla, tun caan ah mipui ten kha ling kin hiam tu ve, kum la mising le sunlunnak kin phuang sa tu in pero vei tu 80 a sing kho cami ben ah Canada in Salai Tlawngkip Thang in thucawm rel hnak in pe le tu i tun caan ah pervo nei tu Salai Tluang 80 a sing. Mipui te like le love kin sharing kin bawm rih tu i law. Ti hak, ti bang tun za caan i tiang caan pha, caan sung le kin petu Pathian hming pakhat hna a hnak thu rel ing. Ca lek tun za caan i ti bang i online lam i la kin sa tu te le thucawm thusau kin rel sa tu te ning vek sin mu hak tampui a hak na i ti rel hiam. Yang tun za sum lut hnak rel a sing kho tun zan tu he kin zan khat hnak man lai ni maw, sum lut tam zei lai lo i le. A pakhat hnak ah phung lo kho. Salai Zangiat in 50, USA. Then Rangoon Restaurant, Indiana in dollar 100 in thun i. Cefang cia lo tu, Pa Bo Cin nangmah kin than a si maw? Na pakhat sawn tu. Pakhat ka tel lai ang kia. Oh, ha? 130 tang rel zo a si. Oi, ciang ta lai tem pakhat. Ka kita hlan tai na bue. Ai su chang ta hming. Hlawn Mang, Hlawn Mang family. Hlawn Mang in 130, ha? Hlawn Mang. 130 kin thun i. Kin a ngai in sang pum ah restaurant khai tu seh, hmailam caan ah Pathian in thluasuah hmuifu tam ngai lo pe tu sin sin seh ti he ca ang hnak thu rel hiam hmui pe hiam. Tu nei pa Hlawn Mang te khai tu seh, in vek seh, in cia lo pakhat khai um lai. Ya zong he tu Pa Bo Cin kin lo than, kin lo rel seh lai. Na. Yang ze. I hang, i hang, mipui te, mipui te siang hnak lek zo lo in home sale pawl maw, a thu special. kin za awng lo hnak tun he a vai khat lek i lo in a dang kho um tu bet ba a dang te chunga sing ti hiam man he tu a thu special out i sing. Chicago tu state pakhat i le Chicago song ai um tu Roman Catholic humsel te cami song ai sute pawl i ti kha link in hiam thei tu man a tlangpui in zultu cen zalang te khatel amah te niu in he Roman Catholic niu ten he humsel niu nei ve Chicago ai um tu te maw cami ten he songen hnak niu canga CDF Zanniat ram hrang tin hi in a hlu ni niu he tattat niu in kin khawi sa le tun zan cana zeizah um pai si dollar 700 Chicago Roman Catholic humsel te in unau zultu le zalang te um te in dollar 700 kin pe hna papa beng tlang in cang a sing. Kin ang ze hemi ang he hemi ang tu chung dun tlak a dang a hau dun tiang tu chung dun pha lo. He tu chung dun pha cen USA Texas, Oklahoma, Indianapolis tin nuam hmun ca um i cen keimah i dinhmun in rel ang kin ma khai America nei um tu engine khum pawl kom te nei ve ing. Ciang te te pawl lo suak tu lek lo i thil he a pha cu duna sing i cung duna sing i kon a pe tu kon ti bawn tu ling lo in khai pa Bawi Cin Thang kin cu kin khua cia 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 in khua lu thil kon ti very welcome dong kham lian law law hong i sing. Cia a kon ti bawn tu tu tervau ning lang bawm tu siang ngawn i ing cia sayin zaya te pai tu lo. Thera thawn phan niu ti dun in cia receipt he online a hlat dun lo in personal ah pe dun le dei sing. Cia mi ah paisa thu ah pai tu bul lo i khaw cia he guarantee dun i sing ti he Zanniat mipui then a ling roi dun i sing. Cia mi lo pawl kom ah i lo amah personal ralkap ten hon direct um teu le si pawl kom in ling lo cia sayin edit hnak ah dak tu lo cia fangin kita ralkap te cami hnen a pek awng in cami nia tian tu kin tu ling lo. Pawl kom a pe hnak tu pawl kom in record nei tu cia thuan thu um ci tu i. Cia man hemi a tlawm niu rel a sing. Personal in ram song lamai um tu pakhat pahnih hnen a ning ti fang personal ten ta pawl kom a kin ap lo le khaw kin paisa ling lo i ing cami ang pai cami ang thu hnok dawn ni niu he um liang lo zau i man. Ralring thiam a sing. Ram song a ning man personal direct kuat i le si kin ZPO pui Zanniat People Organization pui maw pawl kom te ning paisa yang za pe kon a hmang ti kin ning ling sa lo. Cami te tu amah ralkap te hnen a feh i man a mawh hluk dun tu thil tu lo hnakin cami he rel dun i sing. Cia man tun zan caan ah he live lek i lo in ni dang ah khai kin khai he mah khua ni niu in he USA ah nei bel i sing. Cami ang i niu in dollar 100 niu tiang khai tu se tel thil ning hming ding dai hnak kon ti ngan ning hiam tu record bawn tu siau le cia cia kum khat vai khat i lo le khaw hlaruk vai khat tun din hmuan kum khat vai khat in kin harsa lai cia paisa te he auditor te nei siau in cami he a bawn tu i sing online a tar lun thil lo man in tu sa uk pupu thawn fal pawl thawn tu kom siau i sing khaw ti he tun zan caan ah paisa thu i hnak ah khai ling roi not dun le i sing. Tun caan ah tu caan he hnawh deuh kin kul man Canada in Salai Thangte Salai Tluangkip Thang in caan hmang tu in sawm ri a sing. Cami ben ah la sa tu te la fing hnih ve ve maw lo le fing thum ve ve maw cia a pe in sa le tu in khai he ready cia tu in sawm dun cia i sing. Hang. Caan phai pe mani ang. Rel pha tam ngai um i le. Thu tam zia rel fangin he. Mirang pon hmang kha boring thei maw. Pui le thuling lo khai pha cuang lo i le. Cia ma tua. Sia Van Biak Sang in cia a nong mukul, a hla mukul cia fang le kin mit he a pha tin rel thil i sing a tin hnak he lung i khim lo lo i. Tuni tun caan ah cami short sightedness, ca long sightedness ti hna. Kin Zanniat dinhmun in khai cia ruat kul ngai tampui lo nei pan i sing. Hi hang a nong mu tu le sing kho tu tun ah kin dinhmun ah a nong thu rel in matua lam i rel cia hna bangin kin nong ah zei um i ral tawng pha um i kin nong ah zei um i ral um i a kap kul i a kham dun kin kul i kin khua le ram tun ah tun rori ah a nong rori ah thil cang hnak he tel na kul i tel kin kul i tin a bai no ruat nga sing. A hla cia ta hla deuh sik tu le sing kho tu a hla deuh maw long distance sik tu le sing kho. Leilung vum ah ralkap uknak kum zangza a nung tuh cuang lo i, hlanlai ah ralkap ukhnak rei ber he Roman Empire pui i le ciarin Roman Empire pui rin kum za zo lo lo uk awng hnak na pui a pai le zo i. Cia tunah Kawl ralkap ukhnak he tun hlan kin naupang lai ai ti nga sing maw? 88 a yi khin he a tam sawn in kin ling dan i le 88 a yi khin hnua 1990 election ai mipui in election in nehhnak he ralkap ukhnak ah cang leh liau. Cami lai san le tun lai kin san. Cami 90 kum le 90 election hnu ai ralkap ukhnak canghnak le 2020 kum election ai hnu ai ralkap ukhnak canghnak. Cami he tunah kin sik fangin tu tun dinhmun ah tu calai san le tun san tu rauh ze in a bang lo i ti he ai sung he tun ca ngai ngai i lam a ruattu te pawl tu ling thiam tu ning um i calai 90 kum hnua lam ei kin ral tawng dan le tun tum ral tawng dan he bang lo ngai hang. Tun tum tu Chin in mipui ralkap in Chin ram he Russia a kham ben i hang. A tam sawn he a neh sa a neh i hang. Catiang dinhmun kin hleng i le tun hlan lamah tu kin mi ten rel de le tun hlan lamah tu Kawl ralkap he a hmutu he a lau in kin lau. Tun tu kin ram song ah tu a Kawl ralkap te sawn a lau in tlan i ti maw? Cati ang dinhmun kin hleng i man in cia he tunah tun rori ai kin a nong ai kin thil cang hnak maw? A nong ai kin hmutu hnak a nong he mu a si. Zanet mi ten na khua na ram a nong he hmutu ve. A nong ai um hnak kin piatana he kin ral he hla le maw? A hum kin kul hnak he hum nga sing i zuam nga sing i a la zei kin long distance tuna si kin kul tu hnak tum matuai rel zo bangin cozah he ni khat khat ah tu a thleng dun caan kin hleng tu i cia cozah thleng caan kin hleng fangin zei bang cozah kin dai i ti he mi in ning ram tu cati bangin he mi cotu ve i law ning ti tu lo kin ti tu lo i kho nai ngai i ti hnak tu mi in kin pe tu lo. Covo ti hnak tu mah in lang kul i mi in pe hnak co ti hnak he kin daih bang co tu lo i sing kho. Cami he thupui ngai. Caman in tuni tun caan ah Zanet niu le naute a bai zong rel ing lei 2020 election in cia election bang tho tho in he a cozah kin ding ta ang sa lei. Tia sing maw, ral tho lo sing lei tin ruat a sing. Ral tho lo ang ta sa lei. Tuni tun caan ah a cia cozah bang tho tho feh zen zo sa lei. Kin ram he kon tiang ini sipuai tu kin tu tet ngai tu na pui. Zei party a hnawm ti thu rel lo in kho maw? Zei party a cami party te ti lo in kin nai ngai hi um dan a Chin lek i lo kin Kawlram pui a Chin i um dan a feh zian zo ta ang sa lei. Kawlte daih dan in he Kawlram pui he a bai zong rel lo sing Kawlte daih dan in he Kawlram pui he 2008 a chi khan upadi hmang in he bai lo in kin uktu le kin ram nei miphun te pawl he kin lin lo na in he kin pai ral tu ti cia bai zong rel i hiam. Cati man cia thil he a hnawm lakin khai a pha ril thiam tu ti cia a ruat nga sing. Cuma tun ne tun caan ah a nong ah kin kul hnak he zei i tun rori kin kul hnak he zei kin bawn kul hnak zei i matua kin rel zo bangin tun kin dinhmun ah lam laka khai vak ngam lo thalai te mino te pawl a nong rori um te tun rori ah zei dinhmun hleng Kawl ralkap te in pom in ralkap a lut ruaitu dinhmun kin hleng. I hlah le kho Kawl ralkap te koi in na inn kin inn kin taisa ni maw? Kin pom ni maw, kin rek ni maw dinhmun kin hleng. A cia he a nong rori ai kin dinhmun i a nong hmu a nong hmu thiam tu in a hla kin hmu thiam tu in tu he ralkap ukhnak i hlah le a cozah thar kin ding caan ah Zanniat mi ten i hlah le Zanniat rampui in ukchuk hi ah zeibang dinhmun hleng ve tu ve i si ti he ruat kin kul i tun hlan lam ah Kawlram a ding ngom pah in tia sing na Kawlram a ding ngom pah in tun ralkap ukhnak san tun chan tian i ti ngawn a sing i a cia karlak ai USDP party san va i tu seh, NLD san va i tu seh, a cia hlan lam ai SPDC san khai va i tu seh. Kawlram a ding ngom pah tun karlak ah tun tian ai Chin rampui ukdan kin sik fangin he Zanniat ti hna ram he kon ai sute hnia um i tun bang i ukchuk hi he feh hlen tuk maw? Tun a ukchuk hi thleng ta a vum lam ah Kawl ralkap he Kawl ralkap suya he a kei tu chom hang kin tu chom hang i ti chom in i hlah le kho neh liau in a suya thar vai ding ta sale a cia suya thar in he tun hlan bang tho tho Chin pi ne ukchuk hi he mang tho tho in he kin uk tu hlen kin dai om ti he Zanniat mi ten ruat kin kul na maw? Maw? Cia he kin kul na maw? A bai zong rel de hna pakhat tu zei ti fangin USDP san ah khai kin ukchuk hi dan he a bang pah tho tho. NLD san ah khai kin dang bang pah tho tho. A cia hlan ah SPDC san ah khai kin bang pah tho tho ti kai tu bai zong rel de. He ralpui tho ai kin neh caan a cozah pui a thleng caan kin hleng ai Chin government pui thar kin a thar din caan hleng fangin he ukchuk hi he hlan lai pai ukchuk dan bang tho tho in Zanniat ram he ukdun tu hlen tu oi singin cami in he kin khangso nim ti he tuni tun caan ah Zanniat mipui in Zanniat rampui in ruat kin kul i caman ram ti hnak tu a nei tu um i Kawl pon hmang a sing cata tu thane dayin ta Mirang pon hmang a sing Mirang pon ah indigenous people, indigenous people thane dayin ta tu ai su te i thane dayin ta te tu a pipu sanin a nei hnak ram cia he a cami ram a um te hin le nam te um i a pon khai tum ce nei cia te Kawl te in pon dang hmang te pawl Kawl te in a kin ram he he tiin Zanniat ram kin ti se kin ang tu im ani te thane dayin ta i lo pui he ram ah i lo im caman cia Zanniat ram thane dayin ta tu ai su te i Kawl pon hmangin who are the indigenous people of this land maw? Zanniat te na sing kho. Zanniat pon hmang te pawl na sing kho. He Zanniat pon hmang pipu san lam pa i he he ai sun khai mi ram i cia te ram i ti a rel thil ho ram he cami hrang ah ukchuk hi he ai su kut a um kul i le Zanniat mi ten ruat kin kul i camanin nei ngai i sau ze rel khai a cang tu lai hnak tu Pathian in kin lungkhim sa i le kha tu thil cang thei i covo ti hnak tu ma in lang kul. Tuni tun caan ah na hiang ai thil cang hnak a kham tu le ral tho ai a tuar tu te a bawm tu he a nong ber ai su ta vuan ai su per vo a kin ma te tho tho ning ma te tho tho midang tui koi in ning kin bawm tu li lo i lo im kin in kin taisa kin buai ral kin tlung kin har a nong ber ai su te a kin ma la la i ciang tho tho in rampui ding ai ukchuk i thar ukchuk i pha um thil tu in rin ai su te thupui i kin ma tho tho i a ram nei tu te a miphun te tho tho kin thupui i ti he a com zong rel hiam le a cipciar deuh in a khim deuh in rel caan um le kho tu rel le nga sing kho tun zan hrang ah tu cia ten tu se lo ti che rel ben hnai tu se lo ya. Le kho amah nei hla na per man lo rau na per feh ci tu i manin cia Tunzan caan ah tu cu zai ngai kho, tun lo ah caan ah khai caan pe le tu in sawm dun bet lei sing. Tun caan ah tu la thawn awi dun hnak i ngai kho. Kin singer, kin la, kin awitu duh te, amah te semrem dan in la fing li maw, fing ruk maw, kin sasa ria ing aw, cami ben ah cu Pastor Van Biak Sang thutlawm rel tu in sawm le tu le cheu i sing. Aw, cami kualak ah a ready hang le kho la sa ben ah maw, paisa lut hna niu um lala man, cami niu he phuang ti zau ah phuang roi le tu i sing. Cen mipui te hna ngen hiam hna. Tunzan he USA ca le ka bawn tina pui cia Singapore a um na pui cia ca niu per kin hiam ti le sing kho. Inbox niu ah comment a lo kin bawn tu i le tunzan tu Singapore in cami cami in ca zah kin hlu ti he ning au sah thil tu lo na pui thaizan ah ning au sah tu i ing kho. Thil pa i kho. USA lek kin hlu thil ti hna i lo i kho ti he ling roi dun i sing. Cen mi tua he mi ei comment song a lai ngan tu he biak nai piang zania ti hnak Kamboza pe in tang tel thil ve awm admin ti hnak a a kona um i si, kona um i si. Tun he a kona na um hmun tiang niu te lo kin rel tu lei. USA bank ah tu Kamboza bank in he dollar le chet ngui i man kuat dun thil lo man cia. He lamai kha Kawlram lam kuat tu man kona um hmun ti he inbox niu in lai na hlup zau tang kho. Ci lo kin rel le tu lai thaizan ah nangman na tel thil zaza he thaizan ah cami in ca zah hlu ti hnak Kawlram chet ngui ca zah ti niu he na phuang sa le tu ing kho ti he official ngai Kawl dan tu puin lin min ta sua in kata ca he paisa thu i man rel dun i sing. Tun caan ah la sarih tu in sawm ria sing. Hello, i le kho, keimah in pe ang kho. I cet thilri he a caan caan le kho. I aw le khe cawm ca a pung hman de ngal lo i le ca i buai thliah hlo de. Zeizei khai lo i ngaithiam ti lo. Tunzan i satu hnak tu tumce it hnak ti hnak lai tu i. Kalvari mual vumai Jesu it hnak tluan thu ngaihsun urkul it hnak i misual nung tlak lo ngaih har man in i tlan i aw tumce it hnak i aw it hnak Pathian ai it hnak kei misual ca sunglawi zei aw tumce Pathian it hnak in thihnak Tunzan tu zeikhai si lai hemua in com rih tu ing le, kemi hnak, man lo hnak tam ngai um manin tunzan tu i ngaithiam tu law, hemua in com rih tu ing. Keimah caan hang in atu. Mi tuah kin farnu Monica in Pathian itnak sai le kei tu leivum itnak lam sa tu hang in kho maw? Rose par ti hnak la sang maw? Cu ei nai a far lai caan manglam bangin kei i ruat hna. A hlan ei thu la kei hai thinlung i thinlung sungah a hlan ei thu la. Inn tlang kawm hna he khung hlun niu khai nang um lo hnuah a khing sut so e. He zan tu maw i mithla sungah a kut aw duh nei a kin tlang kawm lai i ngai. Kai i ka zan. Kai i lung hoi zan. A hlan ei Rose par khing ria ro i a tlang a dang nga. Kin tlang kawm hna he khung hlun niu khai nang um lo hnuah a khing sut so e. He zan tu maw i mithla sungah a kut aw duh nei a kin tlang kawm lai i ngai. A ning man aih hla, a dang pakhat sa bet rih ang khaw. Nau bang kap awl tu ing, ti hnak lai tu sa lai. Na kang ah i cawi tu le sal lai, nau bang in kap awl tu ing, ti hnak lai tu i. Thiam ṭen i le sing kho kin um hmun ṭen in sa sing i maw? Tlangsang vumei daihnak papar mawi niu, cia khia kai caan ria tu lo vi. Cumca le meikhu in ril khal sa lei, cuan tu ing a lang hmun tlang in. Ihnak ti bang luang tu lei, nga bang lengkawm nga sing. Ihnak na kang ah i cawi le tu lei, nau bangin kap awl tu ing. Kin leng hmun tlang dang ei na thin ruatnak, a dang nei khal si lei ihnak nun nem. I thinsung ruatnak le i mitthlam ah cun nang thawn in hmun khat leng hlen i. Ihnak ti bang luang tu lei, nga bang lengkawm nga sing. Ihnak na kang ah i cawi le tu lei, nau bangin kap awl tu ing. Ihnak ti bang luang tu lei, nga bang lengkawm nga sing. Ihnak na kang ah i cawi le tu lei, nau bangin kap awl tu ing. Kin leng hmun tlang dang ei na thin ruatnak, a dang nei khal si lei ihnak nun nem. I thinsung ruai ruatnak i mitthlam ah cun nang thawn in hmun khat leng hlen i. Ihnak ti bang luang tu lei, nga bang lengkawm nga sing. Ihnak na kang ah i cawi le tu lei, nau bangin kap awl tu ing. Nau bangin kap awl tu ing. Ning man aih hla, ca hmuah i tu rih seh. Amah neih hla, tun caan ah tang bawmhnak, ramsong lam bawmhnak tangka lut niu phawngphawng om lai om, pervo naite. um le khaw kin au rih tu law, um lo le khaw thudang pe ria sing. Pahnih dung tu mi khaw au ria sing maw? Cawm bikin kin au tu law mi vek sen za thei in. Yang a pakhat hnak ah pastor pakhat in dollar 100 kin hlui, kin ang ngai. Hmailam ah Pathian in amah daihdan le amah hiamnak i lo in amah Pathian ei daih hna le a kulhnak bangin Pathian lo hmangtu sinsin seh ti he rel hiam. Cia pahnih hnak ah Pa Bawi Cin Thang in dollar 50 in thumi tampi kin ang, innsang ah hmailam caan ah caknak hmuifu Pathian lo petu sinsin seh ti a rel hiam i, ci hmuah tu seh, tunzan thu lo seh, a kul le cawa rel sa le a sing i kin ang ze petu ning le sin bu mah. I hiang ama nei hla, mipuite paisa khon bet bau chin lai khaw, cen a lut bet bau hnak khai than tu bet bau lai. Cia tun caan ah tu la thawn khai rel dun zo hang, awi dun zo hang cia. Ku nen khat ai kul de, hlum lek ai fatui thu thei siau, kin thi tu siau, cini ni siar ai tu, kum 60 kin nung tu lo, cia ma a thur kha ai kul, ku nen kha ai kul tiangin cia, thu le la thawn pe zom dun man tun thu thawn sawm dun hnak te forh dun hnak ngai khaw, Pastor Van Biak Sang sawm rih a sing. Mipuite like le share niu in kin bawm tui law, kin cuan tui law. Live ah minung yang zah dung um i pa sing. Kin cuan tlang maw? 44 um, 45 um. Ele khaw, lai ngai tu, live ah kin sik tu te vuma itu seh caan pe in miphun hrangah caan pe tu te tam ngai ang hnak na i sing. Mitua ngaihlah ngai in pong ing le Sia Thang, Salai Thang te caan ngah tu lo i lau man tun tu nuam niu deuh in pong ang khaw. Mitua kin rel hnak ah tu miphun Zanniat tiah kin au hnel hno hnak hnuata berai kin goal, kin sung hnak suangpui tu Pathian na per tu, kin miphun hmangin Pathian na per tu ti he i se lai. Catin Pathian na per ben le sing khaw amah Pathian in a miphun in i na per lo tu te tu pairel tu sek i ti man, kin pairel tu lo nak a tu kin miphun in Pathian na per kin kul i ti hnak pakhat he rel i sing. Pahnihnak ah Timote 1:5-8 ah, mah sungkhat zei kha nam lo a um tu te tu sang hnak zam a Pathian sang lo tu te hnak ta an khai sual sawn i ti hnak ah miphun in rel le sing khaw mah miphun tu zei ser lo a miphun dang sawn he bawk a miphun dang sawn he hnawh a um he Bible a daih hnak kha i lo a kin miphun he a hmasan it tu he, kin it hnak, miphun it hnak nei ben fang a kin it hnak he miphun dang ah a fawn tu sawn lai hnak i le, Hnahlun 1:8 song a khai Jerusalem in pan tu i, cafang in Judea, Samaria lam tian a feh tu hnak i kin tu, Jerusalem a kan a feh deuh dei sing le kin pan dan he le kin sual ngeu dei ka maw, caman, Jerusalem ah mah lala it dun tu a cia, mah innsang niu ah it dun tu a cia, innsang in inn hnen ah tiah it dun hna te hnak he fawn tu zian zau hnak i, caman cia. Kin tu, kin mah nu, innsang in rel le sing khaw nu, mah nu tu it hal lo cia, mah mi nu sawn tu cawng hnel hno maw, ciang he hmang thei sing khaw. Mah nupui tu it thiam lo cia, mi nupui sawn tu mah daw hnel hno le cawng hnel hno he, sal hnel hno he nei thei dei sing caman. Kin miphun in khai rel a sing khaw, mah miphun he it hal lo a, miphun dang sawn he cawng hnel hno le sal hnel hno tu he tu Bible a daih hnak khai lo i, jaman Jerusalem in pan tu le Judea, Samaria tian a fawn roi tu hnak i sing ti he kin rel zau hnak ai tu salai cen. Kin innsungsang a khai, mah miphun hrang a ṭang tu te khai he mi hua hnak le mi cim hnak le mi ngaih lo hnak thawn in na per tu lo, kin thinlung thianghlim tu sawn seh ti niu khai he mi tuah rel zau ing. Cen inn tek na pui a cia, inn tek bang a um nawn lo cen he, inn tek puipa hnen um bang kin um ngeu de hnak he, fim hnak kin nei lo man, zei khai kin thiam hnak kin tlawm man in, ral kin pha lo hnak i ti te khai mi tuah rel zau i sing, Kawlram thu in khai tu seh. Cen tu na tu, miphun hrangah pe tu, mifim te pong hnak tu yang i ti fangin it dun hnak he, it dun, Minung te he it dun de na pui cia it dun thiam de lo i sing te maw? Cia man it dun dan he, it dun dan he, kon ti it dun tu i sing ti hnak life, love language ti hnak panga um i maw? It dun dan phun nga. Na it ing ti he kon ti lar ruai tu i sing ti hnak he phun nga um i, na pui a veksen rel tu lo, cemi phun nga song ah na it ing kho ti he ziang a lar ruai de i ti fangin pe hnak a lar ruai de i maw? Cia man it dun hnak, na it ing kho ti lar ruai dun dan he phun nga, mirang ten phun nga tat hmat na pui phun sarih in khai tat hmat thil i sing, cia tu thudang da a sing kho. Cia man na it ing kho, na dai ing kho ti lar ruai hnak song ah pakhat a tel hnak tu pe hnak i. Cia man tuni a caan ah na miphun he it le si kho pe tu i si, pe na hiam tu i. Pe mah na tin khai ai pe pa ang ti tu tho i si. Tuna innsungsang in rel a sing kho, na nupui he it ngai man cia pakhat khat pe na hiam hang. Ai kul la ngawn i pa pui na tin khai, na it man cia ai hemi ngawn na laihsah pa ang ti tu tho tho i si. Cia man na miphun it le it lo tu na pe hnak in lar ngawn i maw? Cia man cia tunzan caan ah na miphun it le si kho pe tu. Cemi he pe fangin khai i miphun it ing ti men ma i lo in, Bawipa, i miphun it ing cen, i miphun hmangin na hming sunglawi hna i tu seh tiin Pathian thawn in pe hnak miphun hrangah caan hmang a sing ti he, cia man it hnak in lar ruai thil hnak pakhat tu pe hnak i man in, cemi he kin miphun hrangah ning it ing kho, ning ngai ing kho, ning it ing kho ti he, kin lar, it hnak lar ruai thil hnak tu pe hnak i ti he tunzan ah phuang i hiam i. Cen, cemi it dun, zeiman, kin miphun it tu hnak ah le, kin nupui, kin pasal it tu hnak ah tu cati it, miphun it hnak thinlung kin nei thil tu hnak ah tu Pathian thu ling lo in tu ngah lo le thiau i maw? Pathian kin song ah Pathian thu um fang ah miphun it hnak kha lo hleng, kin song ah Pathian um fang ah ramsa it hnak kha lo hleng, kin song ah Pathian um fang ah thingkung niu it vum a ngaih har hnak kha lo hleng le thiau man in cia. Miphun it hnak kin nei thil tu hnak ah tu Pathian thu ah feh kul tho tho i cia man, Pathian thu he. Ma cia man Korin song ah tu yang ti umi ti fangin Pathian rauhla mi te hleng tu he ramsa le thingkung ten khai bawh ve i ti hnak Bible khan umi maw? Cia man cia tuna zeiman in kin ram he it kin kul i pa ti fangin tu ram it tu hnak ah tu Pathian in he Pathian pe hnak it hnak kin song ah um le kho kin ram kha a lulu it thiam tu, kin miphun kha a lulu it thiam tu kin i man cia Pathian thu tu hmasa ber ngeu i cen. Zeiman in i le, zeiman tuna he a ngaitu te song ah Zanniat ti ding nel no kul pa maw ti tu kha lo kin um thei pang. Cen tun hnuah lam ah kin live sik in, sik le, kin cul pungsan in, zei rel ve he ni ti a, kin cul pungsan in khai lo um pa pang fangin. Zeiman Zanniat ding i sing ti hnak kam hnih dung pong i hiam i. Mi tua pong zo ing, na per na pui cia nun hnak liam rori in hmasa ber a ral tawng na pui cia, mi in Zanniat ten per i tin kin ti lo i kho, kin ma per ing ti kin long i kho, kin sut i kho. Pakhat hnak ah, cen a pahnih hnak ah, tuna mi kul a ka tel a cia, Zanniat zei kul ṭai ṭo i ti tu he, bau tu lo i, bau thei tu lo i, na pui ling thiam a sing, i na pui kho tun zan caan ah a kul dan rel ang. Tuna Chawng khua ah Zanniat inn 500 um a cia, Halkha inn 50 um i, Kawl inn 50 um i, Khualsim khai 50 dung ti hang sing. I na pui cia Zanniat inn 500 um a cia, khuabawi ril tu fangin Zanniat ten ngah ṭiau ngah na pui, Zanniat ten ngah de lo i. Zanniat te inn 100 dungin me hlak salai, Khualsim me 50 le Kawl me 50 le midang te maw Halkha me 50 dung he a bai nin ngah neh tu bang na pui. Zanniat pan me ngah de lo i. Zeiman i pa ti fangin. Kin Zanniat ten he kin ma tlang tlang do dun thiam nawn lo hang. Kin ma tlang tlang tha pe dun thiam nawn lo hang. Catin kin mi kin sa te khuabawi cu tu umpui pan khai, kin khuabawi kin ma Zanniat pan ngah tu seh ti thinlung kin nei lo man cia. Halkha te kut hni ah, Halkha te na ruai hnak ah, Kawl te na ruai hnak ah, Kawl te khawng hnak ah, Khualsim te, Khualsim ti fang, catin i rel fangin maw, Khualsim huam an rel lo kho maw, thuthim hnak lang in kho maw. Khualsim hua hnak tel lo, Halkha hua hnak tel lo, Kawl hua hnak tel lo. Kin Chin i he. Kinmah tlangtlang it dun thiam lo, somdawl dun thiam lo man cia. Kinman he mi khawng tu ve na pui, kinman mi ruai tu ve hnak na pui cia, mi ruai thiam nawn lo. Mi khawng hnak sawn he um ngio i sing, cia he kin it dun thiam lo hnak le kin bawm dun thiam lo hnak lari. Cen Aizawl ah kin hleng fangin zeitawk i sing, tun nia caan ah Zanniat kul lo i tiah a ruat tu te khai hetan pong i hiam hnak tu i nangmah bulpak pakhat hrang a ngawn kul lo thei pan i khaw. Na kul lo thei men i panin, cetun ling thiam i sing i na pui khaw. Nangmah bang khim lo, nangmah bang dinhmun hleng ben lo, na mi na fate tam ngai khia mi hnia ah, mi kut hnia ah, mi ei zoh suam hnak tuar tu hrangah tu ṭawan tu nei ve thotho i si khaw ti he hai tu lo in tunia caan ah pong i hiam i. Nangmah bulpak hrang ngawn na kul lo thei khaw Zanniat he. Nang tu la sa khai tu na kin la sa thiam tam ngai um ca kin a ngai maw? Nangmah tu la sa thiam mi lak lei leng ben man ca na Zanniat i hnak he suah kul hang lo. Okay, zei zeng za sin pin na um thei tu na pui khaw. Nangmah bang a nung ben lo, nangmah bang a cei ben lo, nangmah bang mer ben lo te na mi na sa te he hai malaw, hi na kul i khaw ti tu tun zan caan ah pong i hiam mi maw? Cen zeiman kin kul i hnak sungah tu thu pakhat um hnak tu hmun pakhat ah a khuan ram rel tu lo ing i na pui let tuih kin tawk hnak i manin zeiman Zanniat he ding kin kul i pa ti hnak ah a phuai a si pakhat in Chin pawlpi, Chin National bawn a kin Zanniat te khai kin sawm ve man ti hang sing. Phiksa ngah man kin Zanniat upa pahnih khai cetah feh ve i. I na pui dawngkham ah a hleng fangin dawngkham kil tu tein ning tu zei bawn kawi si ti hnak tuar i. Ning tu zei bawn kawi si ta, zei ning seng i ning thawn ti rori a dawngkham ah a lut tu fangin cati rori a kin mi kin sa te he a Chin ti hnak song ah kin thual tum lo a um lio man cia kin upa pahnih tu na khai nung lai maw? Amah te kha zawt thil na pui khaw cia tian tu mi hua hnak lam hleng tu man ling nuam hlah hang sing a thu hman na lam in. Cet luk ah kin i hnak Zanniat mi te he tel tu in khai kin ai aw kawi tui law, kawi tui law ti he kin ti lo cia ning tu zei bawn kawi si kon tia ti sawn ti ti fangin kin mi kin sa te pahnih tu a lungsia zen cia mi puai ah tel lo in tlung awng teu i maw? Cia thuan thu na i sing. Cia he hih tu ngeu hnak i lo a cia. Cia mi he hih tu meng a cia, cia mi huan hnak man in na per tu ti hnak i lo a cia. Mi in cia tin kin ti ngeu i khaw. Ti he khansa pui tu in maw tuar pui tu he rel kin hiam sawn i khaw maw? Cen pahnih hnak ah tu tangka khawl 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 a cia tangka kin kauh kin kauh a cia hmun khat ah. He kin ur fangin kin thi fangin motor lei tui sing, cia man mithi phur hnak motor lei tui sing tia tangka sawm dun, tangka kin khon, kin khon a cia. Motor lei peupeu hang. Kin mi kin sa te thi hang. Thi peupeu hang. Motor hmang kin kul hang i khaw ti cia. Aw, dat si um lo i khaw ti. Vai khat. Vai hnih. Kin thi lala. A mawng tu um lo i ti. Motor pha lo i ti. Vai hnih. Vai khat tu kin thi lala, kin phur i na pui cia, kin luang phur fawm in, mi thilri kha cem in phur bial i. A motor vum lamah sain ke kha kin dah sah bial cia, cia tin kin phur awng i. Mah te tlang tlang salai cem nim. Amah te salai cia tin bawn nim. Cia man kin mi kin sa te tunia caan ah kin thazaang tu kin daih, kin tangka tu daih na pui cia. Kin harsa fangin tu, kin mitthli farin fangin tu, kin lingsa lo i khaw ti he a tuar tu te, a khansa tu te um mana he ang te he kin bawn den hak i. Cia man nang tu tuar ve lo na pui, kai tu tuar ve lo na pui cia a tuar tu te um man, cia bang tuar tu te he um man, cia bang tuar tu ten he tuar ben lo man, mi ten cia tin kin ti ngeu a, kin maniun ding ri a sing, kin maniun um a sing tia Zanniat ti hnak he a ding kin kul ngeu a um den hnak he cia man i khaw ti he tun zan ah a lingsa te tu lo i ngai thiam tui lai. Ling lai lo, zeihmanh a Zanniat ding hnel lo pa sing ti he a ling thil lo le a pem thil lo maw, a tabaw pauh thil lo kin um thei manin. Nangmah hrangah tuzan ni ah na ding hnel no, na kul thei lo na pui. Nangmah bang nung ben lo, leileng ben lo le leileng thil lo, mi namnuai hnak, mi niam hnak sungah nungtu te hrangah autu tu in nang le kei he kin ding kul hnak i khaw ti niu he tunzan ah a rel i hiam bel i. Lingthiam dun a sing i maw? Milak tlangleng zotu tein, milak ah um zotu tein khai, kinzan niat ding hnel no hnak, tunai kin CDF zan niat kin ding hnak khai he hmuthiam a sing. Aw, amah te a kul tiah a tuar man a lo ding he in. Caman na bawm ben lo in khai, nauh sung tangka 50, 100 na thun ben lo in rin. Hnaihnok mah, maw, aw, a kul man ding tu he in ti niu tengtal tu let khan sah tu lei. Maw, lungkhim sah tu lei. Ce he tangka kin bawm bang pan kin ang i khaw ti he maw tunzan caan ah thupui ngai in rel i hiam i. Zeiman ti fangin kin mi kin sa te he mi kolak ah mi hmai nei lo maw, mi zohsuam hnak le mi hnawt hnak tuar dinhmun um fangin tu kontin um ngam, kontin khan sa tu i sing. Caman kinmah lala, aw, zeizeng kha ceti lo tuar i awi sim, aw, kawi tui lo, kinmah hnenah um tui lo tiah kinmah lala tu humhim kin kul ang hang e maw. Ca he ling kin kul i, ti he lingthiam dun kin kul bik i. Zan niat a ṭangtu te khai sawi hlah sing i, cen zan niat ah heh law ti a ṭangtu te khai miphun dang huan hak thawn um tu lo i sing ti he tunzan ah rel hiam, pong hiam, thape i hiam, mifim ber i lo man i ruat hnak tu hman lo thei, a hman siau lo khai thei na man cia, ca ti tu sa lei cen pahnih hnak ah kin mi kin sa te he kinmah bawm lo in tu ai sun kin bawm sa tu i. Tunzan ah maw ruat le a sing. Miphun dang puin, ayo, zan niat te he tin la um tui law tin daihsah ngai in miphun dang ten kin bawm tu bul lo i khaw. Kin bawm tu veng lo i khaw. Kin bawm tu lawt lo i khaw. Cetin pong ang maw? Kin miphun he mi camra tu hnakin, mi kin khangso tu ve hnakin, Korea ten maw, Mirang ten maw, i lo le khaw miphun dang ten maw, kin bawm tu he um pha um lo i khaw. Camanin, i mi kolak a khai, mi kolak a khai na per pha tam ngai um bial i, i na pui cia. Midang hrangah tu, tam kan i maw? Midang hrangah tu, midang a phoih si hrangah tu, nangmah lo in khai pon mawi lo na pui ni maw? A tel tu lo ti tu i lo na pui cia. Hmun dangdang ah tu maw, nangmah pakhat tel lo in khai a sinpi tu hlen i khaw. Zaniat pa, zaniat nu, nangmah um lo in khai, nangman tel ngen lo in khai, nangman pawin ngen lo in khai, amah te hlan lam sinpi rauh tu pah ngaw ni. Ina pui le, kin miphun hrangah tu, nangmah um lo in cang thil lo i khaw. Nangmah na tel lo in cang thil lo i khaw, ti he, tunzan ah thazaang pe i hiam i maw? A nong in rel a sing, a nong in rel a sing, tabo pauh thei lo man. Falam a phoih si song ah tu zaniat pa nang le kai na tel ngel cel lo in khai amah, a Falam pon hmang ten lo ti ai kho ben tu sek ngaw ni. Ina pui a kin zaniat hrangah tu a Falam pan le kin bawn tu lo man, Falam ti fang kin he Falam lo bang a kin cang tum lala maw cia khai cia kin pon ka he, cia tin rel rih ngaw na sing kho. A Falam tu kin, cia man cia, Falam ten he, midang ten he, zaniat hrangah kin bawm tu lo. Midang te hrangah, phoih si hrangah tu, midang amah te pon hmang ten, hmang tu ngawn salai, nang tel kher kher lo in khai sinpi rauh siau, sinpi duh siau pah. Ina pui nang le kai kin miphun kin zaniat hrangah tu maw, nangmah na tel lo in tu, nangmah na um lo in tu, kin sinpi thil tau lo i khaw. Caman, nangmah hrohri he kin miphun ah, za ah za full in na tel lo in rin, 50 maw, 25 tal maw tu, kin thinlung he dah sing lai ti he, tunia caan ah thazaang pe nuam i, pe hnak ti hnak tu it hnak a kawi cia, it hnak tu Pathian hnen a kawi man cia, a pe dun siau i hang cia man cia, tunia caan ah na miphun hrangah 25% niu tal maw, so, 50% niu tal na thinlung niu he kin pe tu law, Pathian in minung te hnenah i fapa na thinlung i pe tu, tiah, ti, kin tiang in, aw, u le nau te, na thinlung niu zaniat ah kin pe tu ve law, ti he tun zan caan ah, keimah thiam tawp in maw, ning sawm i hiam ve i. Ralkap lam thu ah, kin rel fang in, He. Tuni a caan ah a reltu fangin a kau ze man cia. Thu pakhat tu kin lampui, lanpan set tuah i phatu na, Lairam ah, kin ram ah ziang sa harsa hnak na i sing ti fangin, lanpan set tuah i harsa hnak kha na i sing, media lam harsa hnak kha na i sing, electric harsa hnak kha na i sing. Seven. Cam khat ni maw? Kin tik cu, hmun dang ah, chemical hang dawn hang man poi lo maw ni? Piatana kin si fangin, Chiang Mai lam ah harsa hnak na i sing. Lanpan set tuah i ah Mai lam ah khai tu seh, sipuai ah khai tu seh, harsa hnak na i liang i sing. Kin harsa, tunin khai lettui rel ah sing maw? Zatual ah, zatual te tun ah, zei, kin kul hnak niu rel i hiam man. Tun he lo sat cu teng i, lo vah sat cu teng i ca lo vah sat i. Lo vah sat ai khaw, mai tai ai khaw, mai tai ben fangin fang he Kawlram anga a vorh thil lo hang maw? Piu, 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 pa, piu, piu, ziang tia sing. Piu bawn a cia, cia tia cing thil i lo man cia. Ani te tu fang mu rori he, a cing, a cing i man cia. Fang lo eka khat eka hnih le lo kau rau le vai kin hiam. Cia mi cia la va kau rau sat fang cia. Fang he a cing, a cing fang cia maw? A cingtu hrimhrim khai lung a tam ngai kul. Cia fang a kau rau le vai le thiau le cia a sel tu fangin khai vai khat sel in le ngah lo hang maw Laitlang tu. Kum khat a vai thum sel kul hang. A lu lam in sel pan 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 cia a taw hleng fang tu a lu tu sel cu lala hang. Cia tiin he kin lo vai dan sik fangin khai zei kin kul i ti fangin cia. Cia a sun a zan a he lo ah zil ai ngah, maisa ai ngah, cia fang ngah tu kin hiam rau na pui minung kin cawl dan he a men a min ma lo maw? Pung khawm man lo tian tian in cia ni pui ni a kha man lo cia ki hung kul dinhmun kin um bial hang. Cia tu kin mitthla hmu thil tu hna i rel hiam hna ki le. Zei kin kul hang ti fangin lo kau rau na ya cia. Vai hnih vai thum sel cia ben thil lo, man thil lo ti dinhmun in lo he a ca teng niu in kinmah ṭapai ṭanai niu in cia eka khat niu he vai tu le cia. Cik niu vai tu cia tam ngai suak thei ni pingya khai kin kul hang i lo i maw? Maw pingya i ni pingya ti hna kin kul lala. Mi innsang pakhat in kawpi zua cia ong min rau cia hmai kum fang kawpi zua tlang bial leh thiau. Bawkhek zua cia, bawkhek tia sing khaw, kin bawkhek kau dan khai ri nam phun cang lio na i sing. Ling tu, ling thiam tu ngawn i si. Tun kum ah mi pakhat in sam, bawkhek zua bial cia, ama tam rau ngah cia, hmai kum fang ah bawkhek lo lek zua tlang leh bial thiau. Maw, kin ping, kin sipuai i si dan a khai. Ni pingya, cen kin ni sanit te khai he, kin bawkhek te he Kalemyo ten lek hleng. Kin naih hna kha suat la sun te he Kalemyo he, zuar ngah le sing khaw Kalemyo ah cuai khat 3000 khawng le, a hla ti cia ang rau tlung. Khua lam ah, Lumbang lam ah tlung tlang, Laitlang lam tlung tlang. Kin kha suat te he, Taluk ram ah kontin sipuai i, kontin kin kha suat te Taluk ram hleng thil tu in, Bangkok hleng thil tu in, kontin kin pi, kin sipuai i he, hmin ti ni sing sipuai i ni pingya lo kin kul lala hang maw? Cia man pingya i, a vek sen zei zong za he, ni pingya aw liang man in cia, sipuai i ni pingya cia, lo vai tu hna, thingkung kin zuan khai tu seh, vok ar kin zuan khai, vok zuan khai tu seh, vok zua dan, ar zuan kha, ar zua dan, tuna, tam ngai. Cia man cia zei zong za he, pingya i fimnak ah, fimnak nei le sing khaw a lulu in, Chiang Mai i kha kin pha. Fimnak nei le sing khaw a lulu in lampui te khai, kin pingya thiam tein, mifim thiam tein he, kin bawn thil i man cia, tunia caan ah, kin mi kin sa te he, pingya i a khai support kin kul ngai hnak tam ngai um i. Pingya i in zei zong za kan dah sung he na per i man in, pingya i he. Tun zan ah online ah sik tu tein, kei tu, ralkap lam sik i win sa lo. Maw, kin mi, hiang sik i win sa lo. Pastor pakhat te cia hiang bang rel ṭai ṭau khai. I daih lo i, tin, i huatu khai lo um thei pang tun zan ah. Okay. I na pui cia tun zan ah. Hemi, CDF, tuna i kin ralkap hrang rori a na pe zuam lo in rin. Kin mi kin sa te pingya i kan dah tuna hmit tin dun tu tam ngai nei lai ang sing e. Maw. Hemi meithal lei tu hnak rengreng ah Na hlu hiam lo in khai, kin pe ben lo in khai. Kin fate tuna zei kin cang i kin Laimi te he common language kin nei lo man Doctor Hre Kio in ngai hiam lo tu na pui kho thum han i man in. Laimi te tu Mirang pon he common language hmang phai bang sing tin ti zo i maw? Okay, man ngai i. Caman kin khai cetin zan Laimi te he kin yungtung saka he kin formal he Mirang pon tu pe le kho Zanniat te tang zeitluk kin pin sin a hang sing. Tun pan kin fate pawl tun ai kum 14 tan vum te pawl he kum 11 khim zo te pawl he Mirang lai IELTS zir roi in, TOEFL zir roi in, Duolingo zir roi in kin Zanniat fate Mirang pon thiam tam ngai um sa lai tang. Tun hnuah lamah kin kong hoi tu ah, zung lam kin tosa tu ah cang thil leh tu ang e. Caman tun in pan pan, tun hnuah Mirang pon in kin zung he lam he, Laimi te he kin zung he Mirang pon hmang tu lo i ti kha ti thil lo a cia. Kin Zanniat mi te he ceti in Mirang pon khai thiam tlang le sing kho. Kon kon kin fen khai mian hna nge pha um lo. Mirang kha kom thil tu, Taluk kha kom thil tu, Korea kha kom thil tu a cia. Mi kom hna kin tam fang in fim hna kha tam cia khua le ram hrang kha thil pha tam ngai bawn ben tu man in. Tuna pingyai lam hin tin du tu. Kin fate Mirang lai zir roi a sing, Mirang pon zir roi a sing ti khai he tunia caan ah sponsor pe tu pha khai ruat pha i tin khai i um i. Caman, cetin i pong zawn zawn in kai khai kai ma hlan lam niu, Mirang lai zir roi hnak maw, Mirang lai te zir tu hnak program te. Tuna kin ma Zanniat mi song in Sarah Thian Nun Mawi, Siamah Bawi Cuang fanu maw, a fanu Mirang lai Kalemyo ah amah a hmat sang ber, amah a thiam ber, amah pon mawi ber i le. Tun khai Mirang pon te, tuna IELT level 1, 2, 3 hong i hang, thla khat ah 70,000 i. Cetin kin fate khai he, pingyai lamah hmin tin le sing kho, fim ai kho, ling ai kho, ral pha ai kho, mi kha tawng ngam tu i. Cia cia, pingyai lamah, cabuai vum ah thu kin rel sa tu tu. Cabuai vum ah hlan lai ah U Rul Kip maw, U Rul Kip bangin, ralkap te thawn meithal sai dun tu dinhmun kha karate thiam hang le ani tu. I kap tu, ai su kap man, ai su kap, ai sun meithal aw masa sing ti tian a tawng ngam awng i maw, kiangpui vum ah thinglam te kin tar sa tu fangin. Amah fim hnak nei fangin tu, cabuai vum ah mi tawng ngam i maw. Caman kin Zanniat mi te he, pingyai lamah hmin tin dun lo ah he, um le sing kho tu. Cabuai vum ah thu kin rel sa tu tu, thu kin tawng sa tu tu khai nei tu lo man in. He ralkap lamah kin thinlung um lo tan khai thil dang ah bawm dun pu tu pha tu um tho tho i kho ti he. Caniu rel rih ang. Can hnuata ber ah, ralkap thu ah tu kin thi in a zeizah ti tian kai a ti sik ling lo na pui kha ling kho. Ralkap ti hnak he kin kul hnak a tam ngai ralkap pakan dah niu le ka rin hme pakhat hnak ah kin ralkap te khai lo ngai pang lei si kho. Kin tu Zanniat mi te tu Khrihfa kin i man in nangmah he ralkap khai um le si, um pang lei sing kho maw? Nangmah he ralkap tu na Kawlram ralkap i lo a cia. Nang he Christian ralkap i si kho ti he nangmah lala ling dun tu law. Kin Zanniat ralkap te he Christian lo te ralkap bang menma tu he lungwa i daih lo i kai tu. Zu ding a lo um, zu ding ti rel a sing kho cia, a ding bul tu lo ti tian tu kham dun tu ngam thil hlah sing e in a pui cia. Mi a nautat khop tian tian in, mi a hnihsan tlak tian tian in, tun dak dak tian in le lampui thual lo tian tian a, mi zoh, mi a hmuniam tu, mi a rinsan tlak tu lo dinhmun tian tian a, ceti bang a um tu tu lungwa i daih lo man in cia. Tuna ralkap te um le sing kho khai. Christian ralkap i sing kho maw? Christian ralkap tu nuncan ziaza dik cang ngai nung tu ralkap kin kul i pakhat hnak ah Christian ralkap kin i man. Nuncan ziaza khai sik tlak, rinsan tlak, Allah fel dan tu, Allah he pan hang, he ti pan hang kin daih hna ti rori in um tu he. Ning hmi oli ni ing, um la mi sing, maw? Ralkap ti na pui ca songen burbau, huk cai cin burbau, ralkap, maw? Christian ralkap, songen khai thazawng cuang lo. Zuk le hmuam lam ah khai ding fel ngai in, mipui te a sik fang in khai rinsan tlak ngai in um he kin daih i kho, kin hmuhiam ngai i kho, ning cu su, cati he ning bawh tlang in kho ti he Christian ralkap i sing ti hnak niu ah rel i hiam cen ralkap kin i hnak ah lungrual hnak kin kul maw? Pakhat le pakhat i minung ti hnak tu maw na daih angin famkhim tu siau lo i khop kin ma tlang tlang song ah. Kin daih angin kin khim tu siau lo man in, Kin ṭawnṭai hnak niu he hup dun thiam a sing kho. Kin ata chet niu te he a khaisang dun thiam a sing. Thuanthu a i ngaingai in rel ang. Lumbang khua he hlanlai ah. Lumbang khua he maw, Lumbang khua he, Lumbang mi uk he. Lumbang tifang rel phun dang in ning bil song a zamai lo maw? Thu a rel kul manin. Kin ma tlang tlang rem dun lo hnak manin a hming te khai rel awl ang. Mi pahnih khuabawi lo, mi uk cu a cia. Kin ma tlang tlang rem dun nawn lo hang le, he pan khai me nga lo, he pan kha me nga lo le, hlanlai ah Lumbang te he par te ten kum 4 song kin uk ong i. Zeiman? Aw, kin ma tlang tlang kin ngeu dun mane maw? Kai dun mane. Par te ten kin uk i ti he a pha lo i, kin daih lo i ti ta hnakin rem lo fangin zei thai i ti hnak he rel i hiam sawn i maw? Rem lo fangin zei thai i ti fangin kin ma tlang tlang rem dun lo a, ngeu dun le kai dun le sing khuatu kin hnawm tu. Bible ah Galati song a khai um i, ngeu dun hnel hno ma i, ramsa bangin ngeu dun hnel hno le khuatu ralring tu i ning hnawm can tu saking ti maw, Galati song khai um thotho i. Ceman cia ralkap te Christian ralkap i sing kho. Cen lungrual kin kul i kho. Cetu kin i tuh hnak ah. Cen ralkap kin ti fangin zei kin kul lala, letnet kin kul i lo i maw? Ralkap ai kul hnak tu mi tuah pahnih rel zo hang. Letnet in a kul hang i maw? Letnet in a ralkap mai thal pha pha tu nai bel cia rika min dah bel sing khai pha tu lo. Rong ai tu nai lo se lai. A cami mai thal tu dang ben tu lo hang pui. Ceman letnet in a khai lo kul a cia. A hnua yang yang in lu ni. Aw, yik kha an lo kul e maw? Yik kha maw? Ai tu ding tu hnak. Ai, i pong tam zen i maw? Rel ri ngo nang kho maw? Hlanlai ah U Bil Sum, Chawng khua um ong i. Ral tu kon ti neh tu i sing ti fang, aw, rong kham fang neh tu e, tia sawn ong i maw? U Bil Sum, ral tong tu hnak ah zei kin kul i ti cia. Mi hrekkhat ten tu, aw, mai thal kin kul i, aw, cia kin kul i ti le cia Bil Sum in tu, aw, rong kham kin kul i, tia ti ong i. Ceman kin ralkap te rong ai tu hnak, ti ding tu hnak niu khai he a kul. Mai thal um hang, rong kha ai ben liang, rong kha kham hang. Ral tong tu feh a cia, ni biu ha, nai, lan, zei ti sing, nai lo le sing kho khai, a cang thil lo maw? Ceman, ni biu ha, um lo a cia, ni biu ha kin lo kin kul, panga hnak ah, ni biu ha kin kul. Ral tong dan te thiam lo fangin, a thi tu lo pui, ur tu lo pui kin kul, kin ur tu man, ni biu ha kin kul. Cia sa zei kin kul lai? Communication. Khatlam le khatlam peh dun tu hnak maw? Zei thu kha ling dun nawn lo fangin tu. Mipui te le kin ralkap te kal lakah peh dun hnak khai lo kin kul ai. Ralkap te tlang tlang a set toi i khai kin kul ai. Kin ralkap te le kin mipui te, khuasong ai um tu mipui te kal lakah kin communication khai pha ngai kul i. Cemi communication pha fangin tu thu ling dun le kin communication pha tu hnak a tu kin ralkap ten khai rinsan tlak ngai kin um kul hang maw? Kin rinsan lo le kho thu kin rel hiam tu lo hang. Maw? Kin rinsan lo le kho zei kha kin bawm zuam tu lo hang. Ceman cia communication pha tu hnak a tu rinsan tlak khai kin kul lai, ni biu ha khai kin kul i. Cia ti manin, u le nau te tun zan caan ah, ning ma tu ciang te ling lo tiin, ning ling lo man rel i lo a cia, tun zan caan ah, ralkap le karin, kin ralkap te song le karin he, letnet in a, yik kha in a, kia ti sing a pe zom dun tu hnak ah, cia fangin ni biu ha te, cia fangin kin nuncan kin ziaza te, kin kul hnak tam ngai um manin, zeizeng khai tu seh, tun nia caan ah, kin ralkap te he thanau tu loin, thasia tu loin, songen hnak in khai tu seh, cen kin naih hnak niu in khai tu seh, bawm tu le le sing kho. Aw, ziang ti sing, hmuh he lo niu in, maw, ai tam lo niu in, cam lo niu in, bawm a sing i, ti he, tun zan caan ah sawm hiam i. Kin ralkap te lungrual le kho, kin ralkap te cak le kho. Kin Zanniat ram song ai tlor thing hmuahhmuah, kin Zanniat ram song ai phat thing hmuahhmuah khai Kawl ten kin langsa thil tu lo i kho. Tunah kin Zanniat ram song ah kin hmu ban hnak niu rel a sing. Far thing tam ngai suak, mawtaw in a dimdim in Kawl ah kuat. Phat thing tam ngai suak, mawtaw in a dimdim Kawl ah zu. Kawl ten kin vawng sa thliah thlo. Hoi, vawng mai ti kham ben tu khai kin um hlah. Kin Zanniat ram song ai tlor kung pui pui hmuahhmuah khai Kawl ten kin vawng sa diam do. Ngai, ti mai, ti tu khai kin um hlah. Maw? Caman kin ram ai suak hnak, lei pawsawng ai suak hnak, lungka in pan pah. Lei pawsawng hnak sui le ngun in pan pah. Lei pawvum ai thingkung te, phat thing te, kin ramsa te tian in, kin cirhti te tian in, kilkhawl tu, thil tu hnak ah tu, ralkap te ningmah ai huham kin kul i maw? Ningmah kin rampui he humhim lo fangin tu, kin ram sawng ai thing pha pha, lo ram pha pha, ti pha pha te khai he min kin duk sa ai kho. Kinmah tu vawng ngam lo in, kinmah tu hmang ngam lo a, khawl bawn hniah thlo cia, mi a kin vawng sa sek, mi a kin lang sa sek ti he kin tuar thliah thlo hnak i man in. Tunia caan ah kin ralkap te khai bawm thiam le sing kho, tha him ben tu tu i kho. Kin ram sawng ah ruk ko rong ak mi huat suak um tu lo a kin hnawt sa tu tu te i kho. Kin ram sawng ai thil pha hmuahhmuah, kin peng sa tu tu, kin ti pha hmuahhmuah, thingkung, kin ramsa te, kin tlang te, kil kin khawl sa tu tu he kin ralkap te i kho. Caman in, daih lo ti pakhat menma, thu pakhat leng menma in, ai, he bang, ngai zuam lo, ling khai zuam lo, ti i lo in. Zeiman he mi bawn kin kul i pa, zeiman kin ram ah kil kin khawl kul i pa, ti niu he ruat in kin naih hnak niu te he. Kin ram ah kin thing pha pha hmuah, kin tlor pha pha hmuah, kin phat thing pha pha hmuah. Maw, Kawl te ni siar in duh tawk in, kin vawng sa, kin lang sa, kinmah tu hmang pha nei lo tian din hmun tian in, kinmah kul fang tu a ngen kul, kinmah kin kul fang tu a khun pe kul din hmun kin hleng man in. U le nau te, kin khua le kin ram auh chi ai um tu te hrangah ruat sa sing kho, kin hum him dun tu hnak ah ralkap te he kan dah ah pakhat ah a thupui ngai i man in thazaang pe a sing. A ngaingai tu kin tu online ah he kin rampui he kin it ze man ah online ah hmut tai tau i sing kho. A ngaingai tu kin ram auh chi ah rampui sawng ai um tu te he kin ram kin kilkhawl sa tu te i kho. Caman kin ram kin kilkhawl sa tu kin mipui te he, sinpi niu ah um thil tu hnak, pingya i lam ai tu seh, chanma i lam ai tu seh, a thingkung kul in khai tu seh, thingvawng kul, farvawng kul in khai tu seh, zeizong za sinpi tu hnak ah kin ram sawng ai um tu te he kin ram kilkhawl tu taktak te i man in kin ram niu he humhim tu tu ah he ralkap te khai he a nai ngan yi tu mi tua sia thang ten rel zo man maw cang lam tu kei tu tok tu lo hang ing cami lam kan dah tu tunia caan ah kin ram ai kin naih hnak thingkung ram, ramsa te le kin minung te kin au tu tu he kin ralkap te i man in, zeizeng khai tu seh kin ralkap te khai, rinsan tlak maw a tlun hel hnau, zuri dungdung a vak hel hnau ti kin ralkap hmu khai kin hiam lo i rinsan tlak pacang ṭha ro, pacang pha ro ri kin kul i kho ti he, kin rampui humhim tu tu ah ning rinsan ing kho ti te khai tunia caan ah, thu thawn, ralkap thu thawn pe in, kin kul hnak tam zei man in, yik khai tu seh, kut ken i tu seh, kin hnik puan sil tu hnak tian in khai tu seh, kin kul hnak tam man in, kin ben tawk niu in ṭangtlang a sing i, ti he tunzan caan ah i sawm hiam ve hna i tu seh lai. I pawngsual hnak te tam ngai um le kho, in ngaithiam in, kinmah miphun hrangah tu, kinmah per lo in, midang in kin per sa tu lo i kho, kinmah lala ki au dun lo in tu, min kin au tu lo i kho, min tu kin lon tu sawn i kho, min tu kinmah lut tu hna a khun yi ro ririn, zei bawn i si kin ti tu lai i kho, caman in, ling thiam a sing i, hmu thiam a sing i, bawm dun thiam a sing i, kinmah tlangtlang kai dun hlah sing i, kai dun le sing kho, Bible in khai ning hawm tu sek i ti um i, caman in, lungrual niu in thian khat niu in na per tlang tu, sawm dun fawm in, cem huai tu seh lai, i ang ze ning manai la. Siapa naih hla, thu tam rauh kin rel. Cen caan he, kin ruat ang zah khim nio hang man in, thaizan ah khai tun ang cam ah, tunzan kin pan ang cam ah, thaizan ah khai tawk dun le tu i sing. Teta thupha la pha pha te khai, thu le la te khai, a thar in ngai le tun kha sawm dun i sing, mipui te kha tuzan caan ai live pe hnak ang pan a dangdang khai kin bawm in kin cuan tui law ti kha he sawm dun bet i sing. Tun caan ah tu Salai Tluang in tangka luh hnak um lai hnak niu te lo kin rel rih tu kin siar sa tu Salai cami ben ah, Pastor Van Biak Sang song en hnak in tuzan caan he a lang in he za cawm ria sun nazi 3 khim lio hang man in thaizan lam khai he nazi 3 ah cawm te ka sing kho rai ze fang khai he, sik tu he tlawm le te te man cia. Cia cia, thaizan khai tun cam pan le tu i sing, tun tu Salai Tluang sawm ria sing. I hang, tunzan ah Tunzan ei tangka sumsawl lam in kin ralkap te hrai bawmtu ning vek sin um a tampi a hnak nei ing ti rel i hiam. Siang za tunzan tu kin phuang zo bawk pa dang tu phuang on hla sing lai caan kha kin tiam nin zo zo i man. Tawta barei lun hnak pakhat he Pa Ling Neu i te family in he $50 kin kuat i ti he caan ning ling roi hiam. Pa Ling Neu te bu pakhat tampi a hnak nei ing. Hmailam caan ah khai tu seh. Pathian in cak hnak lo pe tu vivo seh ti he rel i hiam. I hang cia muah i tu seh. Ha zan lam ah tawk dun sal le nga sing cia lek zaw lam pakhat ah i peu hang. Mata bara tun da ben na kuem hai thai zan hrang ah lo zai na i rel hiam na tu. Tuna he online lam in paisa sumsaw te kin pe dun zel lam te pawl le kin kuat tu kin harsa khai um thei tu cia ciang te pawl hrang ah khai tu seh kin mah he tai online ah to tu kin hmun hak kin rualpui te pakhat nen in a ṭin ah he phone in maw a kun tin maw pe dun dan um i kho ti he cia ning ling roi hiam. A cia kai mah khai tu seh thai zan lam ah i tel lo um lo ta pang khai tu seh lai cia ning pe hiam lo kho tu. Kai mah khai contact thil pah i phone number khai zel i kuat thil pah i kho ti ning ling roi hiam ing. Tampi a hnak nei. I hang tuzan caan ei kin cuantu ram cang cang ei le kin cuantu lai kin cuan man lai lo thang ha lam kin cuantu lai te pawl kha ning vek sen in kin ang i kho. Miphun pakhat ram pakhat Pathian kin pe hnak man in kin hmel bang dun lo kin um hmun kha bang dun lo kin mitmu caan ah Kawlram lam khua var, Kawlram lam mitmu caan ah ramdang lam te na per dek, citi ang i sing le kin caan te khai bang dun lo lak sawng in he miphun Pathian ah phun khat ah kin dung ding man he he bawm tlang i sing. Kin sik le fang in khai share ni niu te, love ni niu te, like ni niu te khai lo kin pe tu i law cia ti niu he sawm dun i sing. Cen hnukum ber ah tuzan caan ah kin pawng sual hna niu um pang in khai tu seh. Mi pakhat pahnih sawh dun hrim hna i lo in minung kin i ta hang kin kam le kin lei rin ngeu dun ngah dei sing le cia. Cia kin kam in lei ngeu ngah lio fang nang ce maw tin lei in le run lo niu pa an cia ngaithiam dun de bang in lo ngaithiam dun a sing kho. Thaizan lam ah tu tun lo he lam ah tu he ta nak in khai thiam tu bet bo i sing. Cen ramdang na ngai khai tu seh a hlan ah kin rel zo hna ang pa in tun ṭum ai paisa tangka ni niu kin ko nak he USA ca leng i lo in ram sawng lam ah kuat tu hna in man in cia ningmah unau tlang sawm in maw khuapui niu ṭen khon in khai tu seh. Ṭhimnak ah Malaysia lam ah cami Chawng khua khua le Pan Chawng khua Hai Khawl khua Malaysia um te tiang in maw phunphun ni niu in bawn he min kha bawn thil i kho. Cami nga tawrel tu um in khai Facebook ah kin zawt thil i kho. Ka tan cia aw Malaysia fan tu cami cami Singapore fan tu cami cami te um i kho tin pe thil i kho tin ni niu te he thil um dan pe zom dun dan ni niu te rel dun thil in pe thil teu i sing kho ti he rel dun not for mi sing. I le kho tuzan caan kin hmang nak he nazi 3 song khim ruang ro hang man in Pastor Van Biak Sang in song en nak kin nei sa tu sa lai tuzan caan live show in tawk dun hnak, sawm dun hnak, ning heu kun dun hnak, an dun hnak te tu he za in cawm tu i sing thaizan ah tawk dun tlang le a sing. Yang, tuzan ah pong tu i ti fang in live time limit he i pe lo man cia daihzan pong ing le i sual na um le ko lo ngaithiam tu i law daihsah hnak in pong hnak i le pakhat niu mi tuai Bible khan i rel ngah lo hnak Galati 5:15 ah maw ningte ramsa bangin nung ai pakhat le pakhat ngeu dun nel no le si kho ralring tu i ning bo tu sek i ti hnak he Bible song ah um man lungrual tu hnak thu ah ngeu dun tu lo kin ma tlang tlang zawi dun thiam tu hnak thu na Galati 5:15 song ah cumi niu he bet le hi a mi song en hnak nei riang. Bawipa kin Pathian ponka Zanniat pon Zanniat ram kin ma nunphung niu hmang thil tu in kin bawn tu he nangmah i si. Na mi na fate in aw biak hnak lam in khai tu seh. Cen Bawipa na ngai hi lam ah khai tu seh. Aw kin Zanniat mi te he sangtu hmasa bari ing. Aw Pauthiam Bawipa Kawlram ah khai na me caw in in pha pupui sa tu khai ing. Cemanin cemi nangmah kin khai sang hnak kin dinhmun he aw Bawipa hngal hnak le tluang khawng hnak ah hmang lo in Pathian in kin tung ding i ang e ti he ling in tuna khai Bawipa kin miphun hmang in aw nangmah na per song lawi ah Bawipa kin per am am thil tu hnak ah nangmah in kin mi kin sa te khai lo kin hmang tu law kin malakal lak ah ling thiam dun lo hnak le rualrem dun lo hnak te khai um le kho Pathian nangman lo kin ngaithiam tu lai. remthiam tuhnak ah, zawidun thiam tuhnak ah kai lo kin bawmtu law, cen kin rampui ah Bawipa, kin fim lo manin, pingyai kin niam ze manin, mi a pauthiam Bawipa na ruaihnak le mi a tuntoknak le mi a khawngnak ah kin um ngiohnak te khai he, pingyai a khai hmin ṭin kin kul ai, kin khua le kin ram, kin thing, kin rampui, kin leiram rori khai, kin thingkung le kin ramsa te khai kilkhawltu kin kul manin, tuna a phunphun in, aw, kin tuna le si kin hamai umnak kin ral te he tawng kin kul manin Bawipa tuna Zanniat ram khai ralkap khai ding i ing. Bawipa, nangmah an kin ralkap te khai he Christian ralkap diktak, dik cang ngaingai kin cang ruaitu lai. Bawipa, sikan nei ngai ralkap khai lo cang ruaitu lai. Amah te ai tuh ding tuhnak te khai khim i um tuhnak, a mang tuh kutken te khai khim tuh um tuhnak, pakhat le pakhat pehzom dunhnak te khai kho tuhnak, ni biuha te khai tam ngai kin thiam thil thei tuhnak i tu seh. Cutiin ni ni khat ni ah kin daihnak, aw Bawipa, kin co ngah thil tuhnak in nangmah lo kin bawmtu hram law. Aw, pakhat le pakhat tisual um fangin khai ngaithiam dunin, i it dunin, ithnak in kin rampui he tungding ben le tuhnak ah nangmah lo kin bawmtu hram law. Tunzan caan ah sum le pai thawn a teltu te le tikcu caan pe in thu kin ngaitu te hmuahhmuah vum a khai Bawipa Pathian nangmah in hmuifu lo bawhtu law. Aw, tunzan caan ah hetin caan kin hmang ben man kin ang i, na hnenah anghnak thu rel le hmailam kin nunnak hai nangman kong kin hoi in na daihnak lampui ah kin fehpuitu daih in Jesuh Khrih na hmin sawng en tlang in kin minhak kin Bawipa kin Pathian. Amen. Amen. Ang e.